Wainyoranga nente ninku ire na mabere no moke rora okwama gwenseria ya Negebu ensemo yenseria abaiti n'abayebusi na abamori nigo bamenyete asense yebitunwa abakanani barabwo nigo bamenyete ase nyanche nene barabare nande nigo andange n'oroche rwa Yordan kolende Karebu agakiriye abantu tibabaisa kwamereri Musa agateba tigatogende bwango erinde toire enseria ekiagera ntonyare kubwa enseria abantu bali bagendete amona ere bagateba ntitokonyara kurwania abantu balia tubabwe nigo bali ne chinguru gotobwa asayo bakarentera abaisiraeli amang'ana amabe igoro yense eria bagendete korota bagatebe ense eria twatara imeyaye koyerota nigo erense egoita abantu bamenyeto abantu bonsi twarora n'abatambe mono ntwarora momonto abantu bororeri wanaki intunigo twerora bune abasini ni mono tole bune ebisase nabo igo twarorekana ase bare tata Nyasaye tigabaseni ngana yaye aseridare Yesu omontegererie ewikeria na nyate ngukwana naye engana Nyasaye igoro yo kumurigereri Kristo nande no ndabwa bugoro yo kumurigereri Kristo part 2 ndate ko tebinge wikeria ntwarigere tinga abantu egera batsete kurigerie michando nebiromi tibanyate ko bako kubwena abande lakini bali barigere ti Yesu yo mukere ti gugoro kusiba mukete mubekano wengiti etai kurugeta ukimo bare 20 yemo mbanyate ko bakubwena na rero no indega abwo gukwanera igoro yo kumurigero Kristo asobogimo bwao asobogimo boboya asobogimo bonorogendo asokumurigero Kristo asobogimo bwao na amaisao ukobwatana kwa amana chira cha Nyasaye na gukora nyaka bakoko gokonya digereria asomuka no twanya ko batokosoma no nyori ngo mutambe igoro ya Abaisiraeli ngacinga kechimo Musa agatoma abantu 12 abari ngikiroti achote kuresebisa ku 12 by'Isiraeli bagenda korota omochori Nyasaye abariyeteira kyo Kanani muchibwa mabere muchibwo boke omuchibwa matunda bakagenda bakaroto muchoria amarikate yabakaira ni report nyuma ya matuke merongene gomba ireta amatuko kokorobutu kibuisaine na kobero asa amatuko merongene which means bakabero amatuko 10 ayani mutienyo yo monando meta amatuko 10 bakabero asa amatuko ya merongene bakamenya kuirana report bakaira ni report bagadenga nobo maene menya zago teba enseli ni bwato boke nande nobo maene menya zago teba ese nibwata mabere nandro maene menya sago teba nibwata matunda nanda malika ko teba nga bakarento kwa mabunna obusaidi bakobera Nyasaye obusaidi Nyasaye amangana ani gara yo maene Nyasaye tariko ngainereria akara bantu obusaidi malika ko teba gaiga segetabe ke twasoma omubare ye 13 ateba nga bakarenta okwama ere 27 nga barabo bagatei Musa ntwagenda asenseria watumete ntwanyora ngane ntenenku number 1 egere na mabere hande ya kabiri nigere no boke hande roro kwa magwenseria akwo gateka bakarenta baka matunda bakarenta bakobo saidi ngenseri Nyasaba ete nobo maende bene Nyasaba tetira bere lakini ekero bakamenya gonchora bakarenta elietari koru kukolende elietari kolende likasalia manganonsi bakateka nonyo Nyasaye otoete omabere na haro iyo maeno boke mboro lakini na kong kolende na kong konyo korusio boke bolia kolende na kong konyora mabera alia aseki n'abantu baro n'abantu barama monta manene n'abamonto bana abayebusi no bale abakana ni no bale abantu abamori no bale bakachenchie sani nga no Nyasaye obaire enseria kebwato amoke na mabere tari raisi kolia mabo amo kayo tari raisi kolia matunda ayo tari raisi kolia kunywa mabere ayo kyagera mo montaro na manene ekero baji kwereza boigo Karebu akabakiri akabatebinga togende kya Nyasaye otoira mabera ayo ekya Nyasaye otoira moka ayo ekya Nyasaye otoira matunda ayo togende nze itonyare ko badoko yehira ekera ko bakiri abantu bakayimoke kyagera Karebu na Yoshua na boka babeta mamincha yenkwano y'abantu bali 12 abayikomi bakengera Karebu abayikomi bakengera Joshua abayikomi bakabwa gera batebetenga te konya alikana ekiagera
amatunda no karo mukikaro amuntaro namanene bakamenya gukana bagateba ngatito konyara ayekare bwota itabantu bachikokwa aya Joshua itabantu bachikokwa onyoko ito genda gochiabwo ayetoro chitu oligererie orama muntaro akabate ntuto konyara kurwania abantu balia lakini ndateri daga nyuma turagenda nayo montegereri tunyorenga abantu abalende tokwama gweseria pasi onye asaria matunda arenga kongoyenyo borobunga ibaruseti ayabarende te bunobo saiti borobunga ibaruseti amatunda ayabarende te musa bunobo saiti bakamego kania abande ngatimo konyara koba mokorusia matundo ekero borobwa abanyene bachira sama muntayo pamenyira matukemeronkene babere yororo nande bachire no kwama gwenseyo koba kiroringa ne kene nyasaye ya kwane tengo kolekana kere nande bona babwato bosaiti nande babwato kwama wenserie nande bamego itaba antomoyo datengo tebyo montegeri abantu abange nabokonyora ngantoroche nyasaye nabokonyora ngantoroche nande baka ege konekia nyasaye nande kene pina motorocho borendi bwa nyasaye lakini asoborendi obo nande twatwara gitangutangu nande twatwara birangere binde ekene obori kilo monto nabakotenga nyasaye n'umuya nyasaye ne rombo kirie nababwa tobo saidi bwa nyasaye nababu atoboro nyasaye naro lakini komomenyera na kogendera asobo tene ngubwa nyasaye asobo ndabwa nyasaye asobo bwibwa nyasaye bwaba kon asenge nje yokorigereria ena montaro asenge nje yokurusia maisa ase nyasaye asenge nje yokotika komorieri nyasaye no banene bwaye no botene ngubwaye asenge nje yokoboboa gwaso akorigereria emechando na mamonta etana nete hekenyoreke wasa korigereria abarogi barabatinde wasa korigereria mamontaro abwate chibesa wasa korigereria abantu buna batenengete kwarora to konyara gotenenka kwarora nyasa ta konyara kwako konya azeigo kwanyara kwa koimo gochaka gochenchi korigereria nyasaye wasa korigereria obubibwa mwanya abantu babwate wasa korigereria chinguru cha mwanya abantu babwate wasa korigereria ebirogo mwanya abantu babwate wasa korigereria obonene bwa mwanya abantu abwate obonene obubwa mwanya abantu obugimo bwa mwanya abantu akero gwajakire kobo zoncha wati chencha maisa onyorengo tebango komorigerero nyasaye wose komorigerero Kristo asobugimo bwao na yoranyare kobago kobo mobwi onekero gwajenjiria maisa none nke yuwazo akorigerero n'abantu barobare watika korigerero nyasaye togo sukoyo minto to kogenderera asenge kwa rusi ya maisa asenya sai aba Israeli aba chete jiroti ekera ba onchore tabantu obo mane pina barocho bwibwa nyasaye ekene pina barojinga muntu yora tonge muntu datika nyasaye ekene pina barojinga nyasaye ro kurobo moyo lakini ekera ba chenjetia maisa bakaswa kurigeria obanene bwa mwanya abantu bakaswa kurigeria birogo bya mwanya abantu nigo ba chagete kuiroka bakateba tito konyara batoko gendo nande bakamenya kote bayigaringa nende nganigo twerora asabantabo nganigo dorabasisini n'abasini ni mono tolebuna ebisase naboigo twarorekana asebare obo maene muntu tayo barogete ebisase karo barengo na ubayirogete ebisase na ubayirogete kibayirogete oyo minto ntegerete marogo bayarero ntete kokotebie gentonkerie kebe buno chayu nayo manye gwechaya gentonkerie kebe oroku umna tobwene nayo bwanchenga tugenereti bwanchenga nyasaye ta kokokonya naye bwekei naye abantu bakoketi abantu bakoroche tobwenereti naye bwanchira ne bwerigereri orana ote nanche king isaine asama abakungu nanche king isaine asaba sacha ayomanyene bwerokege sase nandome yagoteba abantu bakorokire naboigo tore asobo iko wenze abantu nigo tokweroke ebintu twechaya nandome yakorenta n'abantu barato chaya twachaka goteba no bato chayire twatware kerengereri na maiso yokorra bari batenenge tenge bato chahete twara maiso no korora inga bari babwate abanenegete ebato chayete lakini ekene intwe twechayire nande kero twechayire twaranga na nyasayo turangeire datengo tebinga kana ni amuntu naro asense yetole amechando nero asense yetole abarogimbaro
asenseye tole abanyamusiri n'abanyamatiatimbaro asenseye abantu bagwita abantu mbaro n'abayibimbaro n'abakurumi nobo maene lakini amaisa itegerara tigari ko basenya sai ekera amaisa itarabega kumurgeri nyasai ingano y'abantu abikaransirete obotene nkobo goikase rieta ya Yesu Kristo tobanyore goikase rieta ya Yesu Kristo nyare ko kobonyora goikayo mugako tigamangana yo gwechaye matuka mange mbaka kwarole ngono nabagutangane tobusiase dini nabo bwate nyasai pakorigere tiabana bwate birogo bye dini nabo bwate nyasai to gutwara nyasai ndigango tebi ngokoruko korora nako kogero chandegete nako kogera omenya tubogi mubwo geroro chebobe omontagari marogo bayarero nindete gukona manaye ngokotebiga aba mwanya bando takotongete mwanya bando takoetimbeyo mwanya bando taliero gukole taliere ubwatobogi mabwao muntu ubwate keroko taliero ubwate bogi mabwao ndatengo tebigo montagari ontagate marogo bayarero uyo ubwatobogi mabwao ubwente koligereria amarika aho kura zegetabu kababerania hegasieri kyaye ikomena kabere umustari oyo kabere na koligereri Yesu buno mochaki na omo ikerania bwo kwegena gweito libagali omogoko oyo bege tubosibuaye akaremereria omusaraba na gochayo bosoku hereniga ikaranstense moyo obolio yekerogo kyobonene kwanya sai tengo yo turangeri no musacho bweta makweli osi no musacho bunyarite bibe byose akabwa akaba mune wikena batenga kabe kwege tunugo rasa kiro munda ko muke maisa ya murigerelie ekera murigerenya ko bagakonyoro obobuhi ekera murigerenya ko bagakorwase obogi mobuwe mechando obogi mabwe chindwali obogi mabwo botaka obogi mabwo bole merwa obogi mabwo kwerera lera onyare ko bagokongayo yo kubambe tuno musacho bambe tugesobono asege tunugoro okoruku Yesu Kristo tomurigereri ngagakorwa omotakeni ndututenenke agakoruko obweme cyane ndututwara omogoko agakorwa koba obontoragereri ndutunyara ko bakoze storo goseneka kwaye mukyama isaho tyakurigeri mwanya abantu tyakurigeri abasabimbara byabo gucera roiga mnango kwana manaye marogo bayarero obodukobo indagito aso kwegena omurigereri Kristo Yesu abantu bagatantana bagazokurigeri amamonto na bokoligerie nseye michandero ne bikongoboro no bolemerworo bakobo oroto konyara ndatengo te yo korangeri no mwegenwa oyo to chakiri orogendo no mwegenwa nande tate kokote biga naye onye tora chakorogendoro iko naye to konyara ikere nyaba abachakire orogendo nande bakujenjia mais aindo tora chaka naye ndate ko chaka naye audio tora chaka nayo soso orogendoro naliora murgeri Kristo no ko chaka asenkoro ya no komwege na Kristo na komoro kino munwo ngano monene na nyasana mo kurasaba kule nayo swasoro gendro asukwegena igonta to kusaba manaya ali uri gochako swasoro gendoro nayo uri wasoire ngokotebi ngosaba inda manaye tyakuligeria abantu emechando erona abantu barodigerera Kristo oyo gochage tyo kwegena uko nero muchakina ndo mukoli asego ayo uri kwegena inda to kusaba manaya nayo swasoro gendoro rugo chaka rugo kwegena rugo mwacha Yesu kobo mutoli oteba monene nyasaye na chirasole nkeno munyabibe na achorire rero Yesu obo mutorione na kwegenire asenkoro yane ngani gogwa kwete nando kabuka asengencho yane bono rero na kwigorere nkoro yane osoime yane obo monenone nando obo mutorione aserie dare Yesu na asabire amina tata aseri dra Yesu Kristo na ndro montegeli asore senjira ya bene ya saito na range chinguru cha onyazae omana none ni manyetenga soro gendo urasenga chime chando n'inchara bikira sensa abantu batantanira nona bara soro gendo batantanira baja Rusia maisa asore baja kire kolgeri amaisa yo banene bwa mwanya abantu baja kire koli yo banene bwa no makumi ya mwanya abantu mone none nyasae ayenya sao tarenga ni guna muntu ayenya sao tarenga ni guna mete ayenya sao tarenga ni guna mache ayenya sao tarenga ni guna maguta ayenya saure moyo ayenya sauro moika bono nya saso moiko na kobori ribono nya saitu bana bana babo bakoligereiri homera na mane chando yabo homera na mano bweto bwabo obatori aseri tare Yesu obabwere kanani ne yabo kanani amangana mayana yabo bono bae aseri tare Yesu na sabire na twesto teba amina amina oyo kwandere ngane ni gakoruko mo Bishop Stephen Manyara kuri kanisa Faith Victory Center aliyo mogonchoro namba ya nesi minigero 0727315075 na kwaliga ninyo koro mogonjoro tomuligere Kristo unomo chaki no mukori wo kwigena gweito amen. Iwe
Right, asante sana kabisa Bishop Tolentelingana Sencherense ratimetinga kikwa monyorire kuona na nchi wetra 0785 102 102 linde kumanyaga go mwancho mutagirine kwa biro kwa kumubwata Bishop Asemarogobe ya bono ime ya Radio Vuna 102.0 FM kirogendrete gotegerero morobeli buo yera bro bright maiga yeche microphone. Alright, asante sana Radio Vuna. Hello. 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 Okay. Number kwa namna nchikiri 0785 102 102. Tumetenga kwa vero kwa kumanyora Bishop Stephen Osemo Manyara. Radio Vuna. Hello. Right. Ehe. Natuwa in studio. Bwire bia director. Nero manyene. Amangana ina ya tegerere kuna piso bwa letra amangana maya. Nga egente kanene ngato basa bwecha yo manyene. Yes. Ande to basa kororanga omuntu atega go chaete. Elinde nae kwa manya go chaka kwemengera. Naye kore anja na komotogi nyasaye ikiagera nae kiri ubwate no ubwate onye kubwate ringana go sikubwate omoyo bwo kana bugwente gwetogeri. Tugwete gwetogeri nebintu byenseyo kore etogeri omoyo bori nyasakwete no kobaroro na gutware birengeri bibia ebidyo byuka bise no goto gwetogeri amona nyasaye. Bia mono proprietor. Very good. Asante sana kabisa director Elijah Monyancha. Radio Vuna. Hello. Radio Vuna. Ehe. Francis Nyawasukuru Motobi Chage. Yes, Francis. Marangi jorandi rivija. Mtuti kabisa nekena kelito bwate to basa kunya bwire nyokwene tanga ngaye to bwate kende. Sa go to bo moyo. Ende to ko ya na ne ya moyo bwe nyari da bisi wa manyi kana yo rusi wa kanya na ya. Rogo kuna ko mekera to go ku to ku twezi li tukelimu. All right. Gomo ni netejo no moke. Sa iye kana ro mu buyi tigato bwire mbiyamon. Right, asante sana basi bano mwancho batakili Bishop Stephen Osemo Manyara umiranera kili tukoli ya ramesi lense mochideka emerongene gaiga somoro balibuo yera namba ya yesimi 0727315075 0727315075 no aligandi lese kanisa Faith Victory Center Omogonchoro asengencho yogo sanga se obuamo. FM 102.0 Radio Toronto. Ya namangana maya asenjera yowe. Chinsa iberecha bono botuka mangana maya asenjera yobwenye ya Radio Vuna 102.0 FM. Mwaziri buburendi bwaime kipchumba murukomen nigo hatebra mnago ikobo tukibo chigwa corona kumanya bali abaikeranete obosalia asoko ibe nibo y'abakenya hasokorobeka nuko kwa negative wa bugoro okwanira bali kyamangana morogo babwere tukolya lero kurase nyomba ya Rambe House Nairobi murukomen gatebabna okorobekana kweri tukoli goro tari okorobekana kwa mulembe korende no korobekana kogosalia nibo y'abakenya
nigatebera buna abanyanyimbo nigo babegetomukia kwenekia buna batingiri oborendi nobotoerero chinga kiaine kire buna chibunduki isano nigo chaibetwe korwasegeta seni kia abanyanyimbo gia Dagoreti abanyanyimbo chimi isato nigo batigeretwe chingoma abakenya emye muboigo nigo batigeretwe chingoma murukomen nigatebera buna nyumba yobora ya State House na magachwe bunge nabyo bintu bibere byarigetiwe gosariwa korendo oborendi bogatingiwa sensemeyo otomera magombae gochese chiamate cy'abakenya abo basireti abantu babo kubwatekana no korobekana okwo Murai gosomo konyibo murai bwense Professor Kithure Kindiki nigo harurege kurege tindi gochasa murai beche kanisa amoni chikanisa chire charorekanire chigosege tokorobekana gwekyarege agency aiga Kenya okwana litukoria rero Kindiki nigo aichanire enchero korobekana kweri tukoria igoro kwa enegetie ogosalia enibo y'abakenya na goteba buna okorobekana okwo nigo kwabwatekerenge kebegyo koiba na gosalia Elieta liense ya Kenya na nigatebera buna nigo barachekobeke meroberio bune serikali hemetingu yokwene buna okorobekana buno kweri tukolia igoro ngorigo chakwene kiwanainde aiga sensi ya Kenya asama tukare bosyo chinga kyatebera buna nigo barachekwene buna baeneke iri abakenya oborendi boisaine na kwene buna enibo yense ya Kenya terigo chigosariwa hase ababego abo bakwebisa sokorobekana ime na gosarie nibeyu y'abakenya Abaigereri bobo ene bwa mwanya bantaiga Kenya gati yabo mu Senator Busia ukia umtata basingereira buna abanyanyimbo nigo batumegete chinguru gwetanie kerengo kubaseberania bakenya abo bare korobekana enga kibaene kirebuna tibago kira barigererie serikali ge kubasusura abakenya abamuchiri abantu bagwesoke ne chinyomba gosene chinyimbo ne byoma abo bamanyekaine buna guns chinga kiba muchiri abanyanyimbo asoko baenekeria abantu abo borendi asekerekyo basabira serikali ko bwateri chikoriense elirigoteba buna chinguru nigo kirasomo Kenya nabono basabira abamanyiberi chiko ko basemya Kenya igoro yeri chikelyo Abaonchoro ya koruchingongo au chiense korumocha sugusu bosongo goikairianyi nigo bagendrete ko barasare nene eyubanyorete ko bwatekana no korobekana kwenegati wabugora iga sense ya Kenya engaki yokorobekana okwegatie chiduka ne chichiro nigo ochenegatiwe ko bunwa ko ibwa na henibo enyinge gosariwa asense mwende abakoreri bobo sombi korwase chinsemo au bunensemo ya Kisii Town Nakuru Naivasha, Mombasa, Olkarau, Kakamega, Nyeri, Eldoret na goikomo chomoneno Nairobi nigo bemurunganirie kubwatekana nobo tutukanu nobo turubano obwenegetiwa sekte yobo sombi na kuboje serikali wikyomo elio okorobekana okwo elikorwa libaga uchesa abakenya okorobonchorelia na kwenyolera ngelia na senchera yo bwenge isato na senchera yo boikeranu ya Radio Vuna 102.0 FM edetariane ana barongo Oyo noro mwelio wamangana maya asenchera yo bwenge Ikibungu kirituka bunagekole ntu asuri na Salome Nyakunde Petro ntangani isano ikibungu kya igia 10 na Nyasaye bubu ya bwonsi uyo barangeire moso ya sobonene bwae bwa kare na kare ase Kristo kumwikirego chandwa sekeregeke ero munyene n'abarosie n'abakonye ababeke chinguru na kababeka soburusobuya Petro ntangani isano ikibungu kya igia 10 na Nyasaye bubu ya bwonsi uyo barangeire moso ya sobonene bwae bwa kare na kare ase Kristo kumwikirego chandwa sekeregeke
ero monyene n'abarosie n'abakong'e ababeke chinguru nakababeka soburosobuya. Radio Vuna nigo kwarigania semesa ya bwerania no bonia onye kobate ribori gosokwe murunga nigoro bakora riboito akesi miagase nambe kobatia enoti sano na ibere enoti isato eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere gose enoti isano na ibere enoti isano eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere nainde nabokori kari ukotorinyore rimorioka ase info@radiovuna.co.ke gose management@radiovuna.co.ke naboigo nabogo tutarera se chobis cheto chigotoka imeye county ya Kisii ase bare kogenda Kisii University angena magacha Galilaya. Radio Vuna 102.0 FM tusesenigwe kerengaki atotagara tuenzi Vuna FM atoseseni wamo tuenzi tokuneke minero. Wima Electronic and Electrical Cell Limited neduke gokonerie binto buna chikebo, trunks, LED bulbs, lamp holders, extension board, heaters, exotic LED, solar lights, chiswichi, chisockets, conduits, chandelier lights buna, rose gold LED chandelier, beige candle styling hanging chandelier, modern crystal chandelier, style monkey chandelier, amuna light luxury crystal chandelier. Babugate meter boxes, downlighters nebinto binde binge. Notagetoko kolero electrical installation, richi buriao Wima Electronic and Electrical Cell Limited. Eduka ya Wima Electronic and Electrical Cell Limited nigego konere binte byonsi aseri goriria mouko kegima. Nigo bago toka somo chobo songo amagacha Gusi Plaza, ground floor, room G2. Asa mange bakere simia se namba 0715009827 gose 0718607462. Wima Electronic and Electrical Cell Limited neduke gokonerie binto a serigoririe risamura kegima. Umurubiri wogera asa matera yokoyera nimewasamehe nimewaachilia marega yuko sigasigali tukuligima Segeto chinkwana chikumurekera rito kuminana na aruri tukaselinde nemirubiri ayo kogoseme kolero butuki obunikya amuno bulingoli bwigoro mono kira ritukure Jumatatu gwe Kalamisi go chakirense yemo wekaisano nemo chabo tukona bro bright ime ya Radio Vuna nakiagira to bwatega go morubiri ukurukunga oyera ono yera wono oi kachinsa chiresano nemo chabo tukoityonya kwanyora gentanda ke gwetania sili tukoligema ego tegaretio moeso igo kondokanga bright ime ya Radio Vuna. Alright, asante sana kabisa mwancho mutegereria kero chiabo tukire chideka 10 mega chinsa ibere chiabo no botuko kandirete kutegera Radio Vuna 102.0 FM ndo chega korunganere Pastor Kenyansa ko manyinga mubasakana noro kole kandralia separa yenyantrago nyamasibi se center ya Mosesa ngaite ine center yokogole chai goseti buying center Mosesa yabwatirania ba muraba boda batatu bali kuronya masibi ni Probox yalenge kurwa chinsemo cha Ramasha chinyereko bachigotuma neye maseyemo na abalia abamurabo batatu bamenyuke gwasenya gatali ya ichuni elinde kunyarako babakoegwa obogwenia kero abanyanyimbo kurwa Ramasha babuli ugukirina senseme yo yegekolekyo. Asante sana bono Pastor Kenyansa sogutumenyabu oroyo mubasukone iwe para kolekandali ya se ensemeli nyantrago se para nyantrago nyamasibi se Mosesa Tea Buying Center bana bamurabatato baboda banyarako bagutuma ne mase mone Probox baro bali kuronya masibi Probox yale kuru ensemo ya Ramasha
murabo bamnyuki gubana nyagetari ali chuni kunyara ko babako egwa obo gwenia mesete mangana mayane gandre ko bwate mangana yeli ndo kumanya subikirana sachi robote cheto chiko bwatia ngakeli mwancho mtakeli ntetoko chiko kuira sense melio koralira kinako tebenga nimbe no moganike kase studio Dr. Geoffrey Otomu oyore AENT surgeon naboigo mwenyekerogo o Inka Medics Association yane kiombe kebanyegetari bare chinse chiri chisiko kurwa sorogongo ruagusi Inka Medics Association ne kiombe kolenta mabanyegetari bare chinse chisiko lakini bakurwa sorogongo ruagose intobanerega gase studio mwancho bategeli sechide kankego gachirebo syokero tokoligelia mangana a ENT ear nose and throat diseases kose illness emechando yamato chimioro nemyoyo mwancho bategeli nero enkwana tokochikotora sika gatirige tambe lakini ndara ko ira sensemelio koralia ko umurubiri woyera asamatera yokoyera nimewasamehe nimewaachilia maega yogosigasigara itukuligima esegeto chinkwana chikumurekera litokuminana naro litukaselinde nemirubiri ayo kogosemye kolero butuki obuninkia amono bulingoli bwigoro mono kira litukure Jumatatu gwe Kalamisi go chakirense yemo wekaisano nemo chabo tukona bro bright ime ya radio vuna nakia kwira to bwateka go morbeli korukunga oyera ono yera wono oi kachinsa chiresano nemo chabo tukoityonya kwanyora gentanda ke gwetania sili tukoligema ego tegaletio moeso igo kondukanga bro bright ime ya radio vuna Ogo kwa liyo kwa Agnes kwa mboko kali kure kinyoro kiba cho sublocation ya libali masawe ward ya kiemo kama kwa liwe kumongina Agnes kwa mboko kali kure kinyoro kiba cho sublocation ya libali masawe ward ya kiemo kama nigaru mwano nyogosira nyaboga na umongina kirubokoro wa kinyerere nigaru umongina bomoga kanya gusira Jeremiah kali ragira nigale moiboli omwabo basweti okali moiseko mwabo nyagosira Rebecca Magoma Keganda nyagosira Birundu Mukaya Gwaro na bande ligari ngina nyagosira Mubasi Nyamunsi nyagosira Okinyi nyagosira Sano nyagosira Mato Morage Konge Helen na bande ligari Step Mother Sekwamboko Kali Joel Moruli Charles Okali Osesosi nyagosira Nyamboke nigale ngina Moke nyagosira Mboga Mora Nyaboke Dorka Zablon Kirubo Ruben Birundu Jared Kangwana nyagosira John na bande gari ngina biara nyagosira Kirubo Kinyi Moiki Teresia Usano na Mogotu Nyaboke Mato na bande ngina Koroke Mumaso Iras Mosomis nyagosira Gega Charles Simba nigale gose Sister Juliana Professor Okali Onkwale Okaris Dr. Makoris Magoma Margaret Suna Nyawaya Simomanyis Lydia Senyamokami Somboli Senabande Gakuru sukwa senkendu ichoni lituko gose garu sukwa asenkendu ichoni lituko lero kwenu walituko lya ankyo lya sekenyoro kya bumobea ibacho lya Nyamboke okuno kwa korali ukomongna Agnes kwa mboko kali kure kinyoro kibacho sublocation yali masabe ward ya kiamo kama yoma bero yorusukwa senkendu ichoni lituko lera kwenu walituko lya ankyo lya sekenyoro kya bumobea ibacho lya Nyamboke familia Nathaniel Misati familia nyagosira Nathaniel Misati yaliyo kwa Grace Mongina Misati kurwa Moreremie sublocation gale omwano nyagosira Mugaka Polikapo Nyamanya na nyagosira Tabita Omenyo gale mwipuli mwabo Rebecca Mubasi na Mary Kwamboka mwisoko mwabo Samuel Simon Julius Kwamboka nigo nyagosira Aska nyagosira Piriana nyagosira Josephine igale mamomo wa Francis Machoko retired army engineer Nyakundi Gilberto Kemwa Esther Mora Roda Kemunto Flora Kerubo na Gideon Onselio Mangera retired teacher Machoko Romo engineer Jane Kura USA Eunice Kerubo Priska Nyagosira Mary Hezron Kennedy Nyalibo Nyabicha Mutanya na Bonareli
igo ali ngina biara ana Lydia yomenyekene buna ngina bantu kora morerami Jenes nyagosira mora Josephine Ezna Kirubo Jackie Evelyn Nyanchoka gale ngina koro Madeline Jafet Winnie Ezra mora Walter Misati Songoro Chueya Tabita Helen Millicent Jessica Metusela Marion Michelle Amona Bande iga tigama iga bachukura 25 ose abachukurolia 25 na batatu na niga kweni gwa lituko lya ankyo kuno gukokora uko mongina Grace mongina Misati kurwa modern sub location oyo kunyarokobaga kweni gwa lituko lya ankyo. Ogokokorliwe ko mugaka John Martin Magwaro kure kinyoro kya bose gesanya memise sub location ward ya Bobaracho. Ogokokorliwe ko mugaka John Martin Magwaro kure kinyoro kya bose gesanya memiso sub location ward ya Bobaracho. Nigaro mwana nyogosera Nicholas Martin na Salume Kemonto. Nigaro mugaka bomongi na Lucia Bosiboli amona nyogosera Grace Kemonto. Nigaro tato mwabo Vincent Martin nyogosera Beatrice Mora Gladys Bonarili. Benedicto Monali, Josephat Mautia, Jacqueline Kerubo, Evelyn Mora, Peter Mboga na Thomas Osero. Sebiara Dele la Martin kure kiombe kia boskanywa, Zina Monali, Kemonto Mboga, amona Christine Osero. Nyagosira John Nigare Mumuro mwabo nyagosira Francis Osoro, Charles Nyacheo, William Ambrose, Atanasi Nyanga, nyagosira Lawrence Nyantika, Sabina Mora, amona nyagosira Evans Mautia. Nigare Sokoro ya Sylvester Mabiria, Divina Kerubo, Damakline Monali, Felix Martin Anodo Maya amona banda bange mabirunyo gusinuko chira senkendu ya KTRA cyo mucyango kurekana kitaliki 29 mutinyoyo arusu gwenkendo kitaliki 3 na kwenu wa kitaliki nye mutienyi ogocha kuno kokole kwa John Martin Magwaro kurekinyoro kya posigesanya memise sub location wo baracho gabrina kianda arusu gwenkendo yenye kitali ya KTRA kitaliki 3 mutinyo gocha anyari kabaga kwene wache talikinye omotienyi ogoja chiamate cho chonsi tuabaganirie chinguru chabene kuruwa somo nguru chinga kichiga bale asebirero.
abantu babwata omweso, abantu abangaini, abantu bakorare, abantu abatohereru, abantu abaitebere, naende abangwana, abantu bagotegeroyera. Igore keria ogotegerera. Right, asante sana kabisa mwanchi mathikiriri kero cha butho chideke mirongo ibiri na inye chinse ibiri cha bono butuko gendrete gotegera umurobeli bo yera bro bright maiga yechi microphone na gotebi ngo batwali ngino mugani ga se studio kero to muhenyetanya reko bakago ikirana meta mangana yabanyagitali kabisa mwanchi mathikiriri unasikia kuna emergency na ni kawaida na bakonyorongo muroire na aro tokeire gabu wento kunyaroko bakago shughulikirwa inabidi kwanza ushughulikie maisha kwanza lakini ngochali kuikagaga se studio mwancho mategereri linda tunyaroko batogo sanga mange igoro ya mangana ya amato chimioro ne mioyo nere Dr. Geoffrey Otomo yora ni ENT surgeon. Otherwise Carol Songo kwa manyumu mwancho mategereri ya semiroveli ya fundi wa matandiko torabe kwa batogo nyakora lituko li Jumapili lituko li Sunday exactly saa 8 mpaka saa 9 ego yolikete ikirana asenke ya fundi wa matandiko alisobo igara ikirano before saa 8 kwa sababu will be there exactly 1 hour at most 1 hour by direction hekaro waikire se omochio keroka kwende pali yu ya Ichuni mpaka lia Hema High School basi wakire gali Hema High School ayo isokoboli nga fundi wa matandiko gosomoga kagichaba ngai kuruga bogo kunyara kwa bago korokiwa nekebogerere kiwigotu utakuwa unaweza kufika sabali baraka ni kunyara kwa bago ikirana hiyo ndio direction kabisa kwa kama chokeroka soe para ya Ichuni mpaka lia Hema High School kuruwa keroka mpaka lia Hema High School bantu bipiki wa kunyara kwa bago charge 50 shillings 50 bob kunyaro yo kuboli wetani shilingi 50 matebie ngomo tanga sole radio vuna kagara radio vuna ya tanga sira magoli ama namna gani wana boda wa keroka wamekubali hiyo mambo ya Bro Bright. Wamesema Bro Bright hiyo tunakubaliana kabisa. Ni 50 bob onye ni gali shilingi 30 mpaka alia Sense Melia Hema High School aliyekabagarralia alafu rende amangana rakobaga ko basamba mbamana gani ko Ivon Sunday nto nyarako batoko gendalia kumwirire bintu biri byaganeirie n'abanyagitari biyo mwancho bategerere tokwendeka litukulia ankyo na manyi wonga byatokire buna byalikire. Kwa hivyo hapo kesho tutakuwa tunahakikisha tuko nazo linde litukuli Jumapili tuweze kuandamana moja kwa moja, na kama vile maybe utaweza kufika na ungependa kushikana pamoja nasi kono meta sogoto nyora gega somo chugalilaya na bogo nyara kwa kugutara na bogo wa kesi mugotera 0703102102 whatever maybe you'll want to partner with us in one way or the other. Hiyo umekubaliwa kulingana na jinsi utaratibu katika moyo wako ama namna gani. Chaputo kide kemero ngebere nese to chinse bere chabo no batuko morobeli asembe no morobeli bo yera Bro Bright maiga yechi microphone baadaye ndo chiko bano magani ga se studio Dr. Geoffrey Otomo kuligiria mangana ENT ear nose and throat issues amangana ya mato amangana yechi mioro na mangana yemioyo mwancho mutegerenere nkwana to chunyera ko batu wasanga ga sobo tukobo igabwalero ime yomorobelio boyera omorobelio boyera Jumatatu goika Aramisi, Jumatatu na Jumanne egeturi kyoyera ime yegeturi nonyore segeto ni chinkwana aao chirengete okomenya weito. Jumatano Aramisi egetabu kyoyera kelikire na Bro Bright abaliki abakwani n'abaliki abategereri oyera
Jumatatu goikaramisi ense ya moika chinsa isaro ne moche butuko na Bright. Omusayansi ningo yogo tie mechate yende nabokorosa umwana mintu nabokorosa umogi mubu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa wakonyo muntu talikora nabokorosa mwana mintu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa nkoerina natigara therapy nkobeka chianga matambarapi ngwekwanye para vunefara nkogokonya torikorora nkogokania torikoigwa natomebesa yekwanywera eponasi ekwamerapi sukurubizi ekwanywera aliobisi ekwaruana epolisi nomenyete efokasi egwasiripi emanasi egwatuguta epaposi eyakobora batotoisi evagosari echoisesi echiagosinya kasevingi gaitoko kwarusi okairera choisi na dorisi obore mokabwato gakondisi imbwaisaneka okaunimisi nabokorosa umwana mintu nabokorosa obogi mubo nabokorosa ndugu yangu nabokorosa wakonyo muntu talikora nabokorosa mwana mintu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa no maitemba buisaneka abantu n'abantu no babereka ensege kene nije umamete ego tyokora kagene uragete tiganyenderere ogo konyo muntu te maiti wancho yondo tabutaiti igenko gwate unerangi utaite chenche bari wari omwana oraru ekyomogoko takorukende netwemegoko omuntu mumu bunege tugi ogoteba kerensa ndomesukubi tabiero tubwati karasogota igunkero nkulie taratogota natemire gakinche nasinyiru kogotebyo chenchi narosiye nabokorosa umwana mintu nabokorosa obogi mubu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa wakonyo muntu talikora nabokorosa mwana mintu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa umwana mintu nabokorosa obogi mubu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa wakonyo muntu talikora nabokorosa mwana mintu nabokorosa ndugu yangu nabokorosa Radio Vuna. Kibono mechandokie yani kuruna kurte kos narigire duki bwata cherani chichika ni chiambulire pi none chibesa na imugitie loni chimbe banchiri kuri nyumba ke muntu kwani kore dukande koni chicharani chichika ini obega kinyamusi utagotikana ninjengira ne basi nakarigire yoko base changa cyane ach inkie kemukare go kwana moma itiguzi star shop mugaka nkeke bano gwakwana sopu ne sabuni go senkeke eyene duka egotoka ali abosongo ekwonia echi machine au ibono tuntigomagika gusi star shop eyene duka yoka bosungi ngiba ebwete bintebya nebwete machine cyo sambirele cyuma welding machines machine cyo sene cibao na sizing nebwete grinder machine ziri cyo na cyuma kinene bobwete mota babwete engine machine cyonse babwete jerani jeje type
buchonsi chispare part chichi machine chonsi no chire chi house pipes chonsi no chire mbabwate chipasi chitai buchonsi vacuum cleaners grease gun ngoni bali dryers shaving machines osti machine chuko ingera blow dry asaba subati cross chitukia ngoni bali submersible pumps na booster pumps na ende mbabwate chimashini choko na chitaili chi size ao na bono mbabwate chimashini chako bako chuko na chubu nyansi gose manual lawn mowers inyoranga chimashini chabu chonsi pini wachiro original na inene chekene Gusi Star Shop niko bago toka angina family banga sumu chubu sonko na ende mbabwate urusagi ronde asamba kacha Gusi Plaza room number G6 asamangi na wako bakirisi miwetera si number 0733 53 58 51 asamangi na wako bakirisi miwetera si number 0733 53 58 51 Tomocha Gusi Star Shop nere duka joka oranyole busonge ngima ekoni libinta seri goridi samura Yes, Evelyn. Ngakyo kwana kamuno mondolense ba. Asante pa kone simena ndende ngoro ano kati. Igorore koseka tikariwa sense. Iyo tata ande igoro. Angina teverenga onde iso kosende kati. Wenda wande babugitanga kero kwate chibesa igo na liole igoro. Anta na ebuna togo kwana ige tole igoro tigango kani. Mbale wana iga batakwati na no mono bago kwane. Okay. Ego tiganda venga onde igoro. Nyasa iga kurusete kale katikati ba. Andu setinge kara kanyira igoro. Wano kinde moyo mbata maisongo togolimba to monungo rayere. Alright. Kinda tebeli yeso nga igoro. Wata kira masora tina masio granara. Masio granara yora iwan. Igora rotindi. Nta niye zikira dio. Aini zole bwana. Ize de wono ndaga nyomunguru ero kuna jireki na gotana ni igoro gatia ra atinda bo gatia. Igolense no ngati kati toracha bwana. Intende pi. Ayono ngakyo kolengere igoro nyo no ngati kati torika bwana. Ogati gati. Aero wete bwana. Keida. Ngakyo kolengere ya mangana igoro bwana. Agara ikagati kati bwana keida. Aro bro bright. Tata ne suba piti. Nche? Ange tadi? Moigo besianga. Wono nchende igoro tidinse. Ni igoro. Ande wetinga bangine tole chuzi tunalekea mbinguni. Nakina majire korai. Gaki. Igondi kwa ruwete katikati. Na ruwete katikati kale. Pa ruwete katikati kale tali onko bera wono igoro ndo. Wono ni igoro. Igoro roji kose igoro le. Igoro nde niko chu. Uko chu. Ai kabisa. Very good, very good. Oyera Jumatatu goikaramisi ense ya moika chinsa isarone mochebutuko na bright. Congratulations, Honorable Buddha Mumani, Minnesota. Skita mama yo yo. Obogima bwakongire mama. Obogima bwakongire mama. Obogima bwakongire mama.
kidogo mama, kula kidogo shewi yo, kula kidogo mama, kula kidogo shewi yo, obogi mabwa bono bwa kongire, obogi mamami bwa kongire, obogi mabwa bono bwa kongire, obogi mahobu bwa kongire, papa. Salimia Obach Machoka, the blackest man in Africa. Kula kidogo baba we, kula kidogo mami yo, kula kidogo mama, kula kidogo baby yo, obogi mama wakongire, obogi mahobu wakongire, obogi mawabono wakongire, obogi mamami wakongire, papa. Rende nibo yao te basigo sira kaita. Quiero boate besa, rende besa yao. Quiero boate besa, rende besa yao. Yebise bokongu te basigo sira, yebise bokongu te basigo sira. Quiero boate duka, rende duka yao. Quiero boate duka, rende duka yao. Yerende buya tonyu chisoda okore, yerende buya tonyu chisoda okore. Quiero boate semi, rende semi yao. Quiero boate semi, rende semi yao. Yerende bokongu to chaya moto, yerende bokongu to chaya moto. Quiero boate mokungu, rendo mokungu oh. Quiero boate mokungu, rendo mokungu oh. Morende buya na bana bao, morende buya na bana bao. Quiero likire gasi, rende gasi yao. Quiero likire gasi, rende gasi yao. Yerende buya tu base kubutwa, yerende buya tu base kubutwa. Quiero boate gali, rende gali yao. Quiero boate gali, rende gali yao. Yerende bokongu to tuma monto, yerende bokongu to tuma monto. Quiero boato bolemo, lendo bolemo guao. Quiero boato bolemo, lendo bolemo guao. Bolende bokongu tu base kurwa, bolende bokongu tu base kurwa. Obogi mabwa bono bwa kongire, obogi mabwa bono bwa kongire. Yesu mongono yoga kugaidi gona bago tebanga. Rende besa yao. Kama uko na kakitu kako tunza vizuri. Ute basi gosira, yebise bokongu te basi gosira. Quiero boate duka, rende duka yao. Quiero boate duka, rende duka yao. To basa kulia stock yonsi. Okwegorero monte biasara kabisa byoko ni chipsi. Wacha kwanyoro lire biasi, lire chipsi yonsi. Omoiso korera kulia tomato sauce ba. Wane biasara bya chipsi byako baba. Kabisa bana. Mongono ina baku gaidi ko mwanji mutegereri karo tukunya kuganyaganira gaho mugeni tukunya rako bakago ikaga igase studio ngaki mongono yigwe tembu yako gaidi ngaki yigwe mongono yako gaidi ba okay chunga yeye murende buya na bana bao murende buya ngaki moigwe mongono yako gaidi by the way
mbu yako gaidi ndangondara igugwetera 0785 102 Radio Vuna. Ayo propriety. Mongwano yao da barenda ke kyogo aiwegeka. Rende kabisa rende to kero kwa vekule stoki to kuri baka chinyene. Aminto gaki. Ayo ko wasiro siro. Waseni yuete na kwato uya kero kwa vekule no nji usio ko nso jaga koria kwa te mara no yete biaki maranji busio ko osia. Orojo ko igoro hoteli gwati ko mugungu kwa choka nyora lieta mandazi yense ne chayo. Mate propriety sisi wanawake tuanze pa mandazi yaro wala Bata sura chini rende. Pero tuanga inire ntori pake stoki etokora ari faitera nari kwanyale nande mente stoki enya kogendera utinga ndanga tubutu. Safi. Sante sana na muranga wa. Atebengo mungono imbi yako gaidi. Obugima bwako ngira lienda keliege ko bwate Radio Vuna hala. Upload right. Nere password kuruena roka. Yes, password. Password ngakikwape password gawe ya brokiri change password change password Radio Vuna hello propriety Venere Captain 045 yes captain is a mochiaro Gorian Transmara Transmara ne uteto mwaka ngagiwe to mongono yako gaidi bwana ina wale gire tiko tawange bintu bya kungira hono agindi ko geti propriety noroti abangwana bagoteba nga kole nse bwana sunyonte bintu ya bafinyitu temberente bagakara ngana nembia watambe de gombaro ko bwate binda eragera lyoka mambi nyasaye namanyite ta kumanyo tarama yiko manyu gwe banganya sawo konyi yolinda bwana suna kake Safi, asante sana bana. Jenisi bako tebanga. Nyorosha vitu kesho itajipanga. Radio Vuna hara. Kiterezi ba? Okay. Ya va a estar de donde no le cayó tiraría vaina ni cuando yo voy tan la mía vaina ni va a dar todo tiraría hago tari cuatro con tiro tiro la mochari ahora te voy a querer meter ahorita ya no hay nada con que nada tú quiero más tan coraña ni bien no te corran a cuatro y en que no rueda eran coraña ahora Navarro Valle ya go kai okay vamos a vender vindo le pasa por bajo le da nada carajo poco por entrar nada va a que todo tiene peso más que Tito le vindo ba Tito le vindo aquí todo yo está llevado tengo que ya vaina ni que aquí es que no calle Talión en el ye o pongan el gata no pongan el más que entre hoy todo chante todo te puedo buscar una vamos a estudiar con aquí na mo ga so ngita na de mo tigare ya cha ko awo ko mo tigare jete sai ma para ri de no ruanya na ri to ka te ko ri de u ka ro ka kwa ke ko tinga ri no ru ya na yo ko ko ira ka ro ka ri de u kwa ya anya na yo tinga de ya ka ri ji ma to ba ma tanga ne ti no na ji na ni to ko sima ka ru ti ji ne tu kara ngera ji ji de ka ta kara ba tigare ko ma ju ma ka ri ne de ka ri na te ba nga to pore ba chande ko ba tigare bi kai ko dinero safi asante sana bana kai angana bako tanga kwa nyoli bako uli kwa kiro mobere pole agira Radio Vuna hala Ele tikama nonde nani wetengo tebuna ndende binte mbwati kwali kakego mambi bukira kara kiri ngendo okosona kwa gachaisana kwali sana au ikoli byonsi oko kwa tabike kwali kyoko gachira bano mambi bintu bikwibanga mambi yako iko gacha abantu bali mambi abana mbayo mambi rende to goja kolegas kili kwanyora lero kungunta mambi na bikwibanga kai ya gotona gake kwalia agate kwa gacha au ya se kwa beki yo naga hoteli origende talking yo te korusmandi okay ane naga tuka boigo yo boikorende yo mongo
mungano indi yako tena. Biyako gaidi mungano. Kabisa. Safi. Asante sana vano muntu nyine biashara kwale kokora. Kwaro siri faidi mitinyita to. Kwara agenda matega iga Lake Victoria. Wesibia na inde mutinyu mugima. Wesibia macha nyanja. Ende gwacha kwa magocha kabuya. Vuna radio hala. Kuna radio halo. Tunabakora muntu kera kwaro siri gento wiko gate faida. Nke faida yoko le na mambi mubuko. Azegio mwaka mintoragira bwana tito le binto. Aya singe wa mlanche ngone tikuni kyombuga ngese mwaka tata. Kwaro zina bokora aragira kwasie kumutinyo mo magocha kuchaka biya. Na yo chiko rusie tinde lo chiko koresto. Esa ko ikoga te kai gono kande o be kana na ga so me sai gorage. Ono oli tiosi. Ayo ko chiko rusie na no te tosi ko nyara kwa itire ko mwabando chiko itwa. Mnabona kuyikire December. Tarehe 25 tarehe moja gukura kire gento January kwacha ko mwaka biya. Ndoro kala ginto bime bitatu. Ya wiko gaje stock kandu olie faida. Kuna kanyerere gwatige kendo cho chakire mambe ba. Cho chakire mambe one sabe kine. Safi. Right, asante sana Ruti guru alijiza moja kiombo. Ikagwita perana no moteli oyo. Kebanga kandika kego bwatike kakalinde. Radio Vuna hala. Radio Vuna. Mano minte mecha tunja ukulumara. Amani ngupata tibuya. Igongoro senara gateka ke mufuko. Akenara geka muturu wa se matre sikulunse. Ese nje kota ocha utina manyeri mwana minto. Ke mwaka ngiko gachire bintu bwana. Ngigana gateka ketina manyeri mwana mtana kiboko ira. Ebintu nayo korosi gukwanyora bakati dole bintu bwa. We kanenge nara gateka ke. Okay. Safi kurucheza machiri cha marani. Okay. Radio Vuna hala. Yes, right. Smartphone. Yaro nyamana so ndambwa. Kokwe ule appetite ya chinju kuchiri kwa kungonta chonse mago chaka bya mama. Tingo gacha mwere ngora nyakira pole mami tingo musere. Maambilie bange. Maambilie bange tuwe chandiri ko ngesa igo pole ti maambi manyenga ndiye go koleka. Okwa kolera koni lero kwara so ali kuonyweli madiaba. Kwanyu madiaba kabisa. Abana bragani. Kwara zibe lienkindu ka madiaba. Amina bo kabesi umonto. Uchakira lituko. It is possible. Radio Vuna ha. Tubiri tubia. Yes, Samson. Kwara sirie. Okoriga ke ho bwanda do wati na nige do gorate vinde. How? Achori mune se akongire lo no to we. Okay. Pa de kwanye manyere. Safi. All right. O tikari ke o mami kare takande. All right, asante sana. Quiero boate besa, rende besa yahoo. Quiero boate besa, rende besa yahoo. Yebise bokongu te basigosira. Yebise bokongu te basigosira. Quiero boate duka, rende duka yahoo. Quiero boate duka, rende duka yahoo. Nyerende buya tonyuchi soda okule. Nyerende buya tonyuchi soda okule. Toguziba kwaziba kiregento kwanywa soda yonse kwakora. Radio Vuna hala. Ero proprate. Agwadewa. Enadeba nga. Okwara zire bintu kwaragira kwa kungonta. No mukwenda igo. Amatara nada vera no me tara bwati go mtogotewa. Au. Ekindira ndege ndongeringa. Iseteri buye. Go kari kwa ndorira gasini niga.
uko mtana katikati kwari akande kwa tigari ya mambia ngogo tigariri mbura mambire mambite kanyere ndabandenda ndero yokere haki proprai yeze nayo karoma mbinene nayo chakorosi bintu ndo so wikaje tigari mambi nande akira okay Lele Stella wamesema na Frank yo safi. Asante sana kabisa first lady. Karujisa mchili cha metamayo. Chunga yeye. Amona bana. Radio Vuna hala. Hello, Frank. Yes. Wairire. Otemi ora buna buya bora. Abana rata kwa watu. Atenye nchoto ukoli wansi ukore mambiaro na yogochi. Okay. Ranyari kana kuharuri rota tiba nere ko koji. Na virigo. Onyere ni masamu kurumata. Safi. Alright, asante sana kabisa mwanchi mutegereri. Ndocho mugeni oitobere ko bakago ikagega studio. Dr. Geoffrey Otomu oyore ENT surgeon aboiga president inka Medics Association. Ndara muaga iga second inkego iga ara yana ara oyera manya kunyara kubango morenta ase MDO Omurobelio boyera Jumatatu goika Aramisi Jumatatu na Jumanne egeturi kioyera ime yegeturi nonyole segetu ni chinkwana aao chirengete okomenya weito Jumatano Aramisi egetabu kyoyera kelikire na Blue Bright abaliki abakwani n'abaliki abategereri oyera Jumatatu goika Aramisi ense ya moika chinsa isaro ne mocha butuko na Blue Bright Oyera imeavuna FM Vono oyera. Oyera imeavuna FM Vono oyera. Oyera imeavuna FM Vono oyera. Right, asante sana basi bano mwancho mutegereri mugani twaganyete wikirega se studio ndocho no aligaiga sengencho ye chinka kinte to junior ko batuko chake nkwani iga ya maseyemo ekero asobo to ko bwera to kuligeri mwancho mutegereri nago tebya mangana ia no sande throat yani amato chimioro amo ne chimioro amo ne mioyo naero tukunyara kwa tukuligiliga gasobo tukoboga bolera kurunga Dr. Geoffrey Otomu oyore ENT surgeon na boiga president inka Medics Association tore live aleso mutandao o Facebook na boiga so mutandao YouTube na bokuligiliga nkwane je ya masemo asante sana daktari naende karibu sana asobo tukoboga bolera kurukura chinga kechika kwa kwani mutagerali ambiamano Brian soko ngari kaga igale chinsechiga yes abancho mutagere baminto ngirele bagere kuba kwaninga bwairire bya na ndengira nenga pore so konyoru asego chese program senje chi emergency esamalieta nkuru Dr. Geoffrey Otom inde consultant ear nose throat specialist yani umunyagitali omanaso kuruali amarwaire yechi ya matochi mioro na emioyo na ongokolera siane ega bosongo. All right. Yes. Karibu sana daktari long time. Ngakieli mete ngokonyora tu alinga mone karogo alinga serikali. Yes. No, karibu sana. Karibu sana. Asante. So there is this Inka Medics Association. Yes. Briefly tatebi what is it? Inka Medics Association ne group ya abanyagitari. Abagusi. Gose tote abanyagitari ba gutoka se ensemo ya gusia senjera yo kuiboru gose yo kunyuomu wabona muswati na barabo mogera unyumire gusi lakini yoro munyagitari uyone member ya Inka Medics Association etora abanyagitari
general medical practitioners, a pharmacist na dentist. Abanyagitari abaiga abange no tole gusia no tokore mirimo gusi. Yes. Lakini abande mbare chi county yawa ese gusi yani ase Kenya. Yes. Na chinse cheisiko. Alright. Konyora abande bale South Africa, America, Botswana. Lakini no bale members be ege group yeito Inca Medics Association. Alright. Group yetu anyarosete buna abana bo mugusi abo barabanyagitari ase nchire ya moyo kwebeka mukoranga inchira kitoko konye community yeito egendera ase enchira ya oburwari. Okay. Yes. All right. Understand mo watege ntofo abantu banyamira? Yes. Mutinyoli tariki chenge mutinyolio gatano tekichanga nge 25 into atualete kusiga iga Kisi. Atuanye tualete ga Kisi University. Okay. Bwana semambi yere tariki 27 mutinyolio gosta. Into nyebugata ali Nyamira Primary School. Medical camp yetu wanye organized Kisi University, Inca Medics Association na Nyamira County. Okay. Chi organization isato chigachamu asokoranga nchira kichigo konya abantu baminta sokoru free medical camp ye Kalemambi. Na ese kambu hiyo na utoja go screen amarwaire mbalimbali buna aya pressure, cancer, diabetes na specialized treatment buna maiso, chimioro, general surgery, burwaire bwa internal medicine ayonse nacha aligereliwa. Okay. Yes. Right, baadaye no totebia sobo galeto renda sema ngana magia senjero ibo ikreno. Okay. Ala foto maikreno mwancho mtili Dr. Geoffrey Otomu ENT surgeon na pego president Inca Medics Association niko maigure na bwata mangana amaya especially abantu banyamira kero turachkomanya mange na mono igoro ya ear nose and throat illnesses sentunde kubwate baada mangana magia senchira yobo ikreno. FM 102.0 Radio Top. Minero. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Chinsa isato cha bono botuka mangana maya senchura yoboe kerano kuro Radio Vuna 102.0 FM eritariane ana barongo. Mokonyi bomraibo ense Professor Kithure Kindiki orurege kurege tindi gochesa baraibe chikanisa bago segeta abasaibe kyarege agency haiga Kenya. Mwaziri boberendi boime Kipchumba Murkomen nigatomire amagombaye gochesa chiamate chasireti abamwaba sokorobekana kwenegati wabugoro. Aba Kenya nigo bagenderata ko barasare nene eyo banyorete ko bwatekana no korobekana uko kwa negati wabugoro. Sainenda mange na kwariganiritwe manya senchera yoboekerano. Mokonyi bomraibu ense ya Kenya Professor Kithure Kindiki nigo esokire na korage kiara chikanisa na baraibe chikanisa echo abo barorekanire bakoraga gose bako ba omotwe abasaibe kyare gya agency na kogokera ukorobekana kwabo no kugendera gochesheria serikali aiga sense ya Kenya okwana lituko lya rero Kindiki nigo aichanire enchere nibo ya
Kenya yasareti gwa bugoro na goteba bune serikali teri gochigo ikaransa na kurigereria na igo nigo barubiri gochikobeke bitango ebyo birachikoirero kurobeka nokwo ko chikogenderera samatukare bosi ya sense ya Kenya kindiki nigatebra buna nigo serikali erengete ko baenekeria bakenya bonsyo borendi na igo gotango kurobeka nokwo nenchireyemo yokoreto botoereru no marembe hasense ya Kenya. Kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. But I want to confirm, I have been in politics for a while, but I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kujieleza kwa sababu katiba inawahakikisha huyu uhuru. We cannot interfere with the freedom of assembly. We cannot interfere with the freedom of movement and freedom of expression and freedom of the media. However, the government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini. Because we must protect the country. We must protect the people of Kenya. We must protect the property of the people of Kenya. And we must protect the peace, tranquility and stability of our country. Mwaziri boborendi bwaime hasense ya Kenya Kipchumba Murkomen go hakwanire bwego kurobeka nuko kwa negatigwa bugoro. Murkomen go kwanira barikia mangana morogoborero korwase nyombe ya Rambe House Nairobi negateba buna chibunduki sano nigo chebetwe korwase getaseni kyabanyanyimbo gya Dagoreti nagoteba buna gwetanya bakenya chiminye habatigeretwe chingoma chimisato n'abanyanyimbo nemyemo n'abakenya bakawaida. Murkomen boigo hotebre bune nyumba yobora ya State House na magachwe bungenene na byo byaganiriye gosariwa korendo borendi nigo bwatingeti gwase chinseme chibere nigo habwatanire na barayibande gotoba magombo gochese cyamate cyabanto 15 habo banegetigwe gokwa asokorobeka noko kwerituko lyegoro. Let me say this. It does not matter. It does not matter the circumstance that anyone loses a relative. Even if your relative was a robber, even if your relative was a thug, it's still painful. It's still very painful. And therefore we condole with all families that lost their loved ones yesterday. It does not matter if the investigation will show that some of them were trying to get into police armory, they wanted to steal guns, they wanted to do what. It is not their families that wanted to do so. Therefore their families and their loved ones still feel the pain that everybody feels when you lose your loved one. And therefore we want to say, we send our condolences to their families, and we want to say that we feel your pain. It's painful to lose a loved one, and we'll do everything, especially in cases where persons were innocent, to ensure that necessary investigations are done and justice is served in every situation. How many police officers were injured? There are 300 police officers were injured and about 100 civilians, so total of 400 people were injured. And it is true that from yesterday's protest, there is a particular pattern, and again in particular constituencies where police stations are being targeted. And I suspect the banning of police stations was supposed to help the coup plotters make a statement that there is no country and that there is no authority. That is why you see they want the guns and they want police uniform. Asense moyende Murkomen gakwanira gosie kwa weche nyomba choboralia na goteba bunani go bayimogetiga tambokere kyo bune serikali elio gotuba ebichembe yense ya Kenya na gotango bobisi bwense ya Kenya kororekana gotiase chinse chinde. Let me say this, that it is unfortunate that political actors are relying on media. It's not becoming independent enough to give both sides of the story. For example, you will hear that yesterday's report is reported as the protesters have arrived somewhere and they are looting. And you are still saying the protesters have looted shop, the protesters have done this, and you can see they are criminals. Meaning that the characterization of also the criminals, we are not taking the greatest responsibility as citizens. You've watched international media, except of course when they are reporting from Africa and Nairobi especially, that they are very careful. When they are reporting about Israel, about America, about UK, they are very careful about their own countries. But when they come to our country, report it as it is. And some of the reporters are so happy, they think they have achieved because they are being cheered in Western countries. They think it's very nice to come and report about your country negative. This is the issue. That is the question we should be asking ourselves. The question of closing or not closing depends on the circumstance. You have to weigh between national interest and also
also the individual interests of media houses. The national interest at any given time will be weighed, and if it's necessary to close a media house so that you can serve the nation, of course you do it. Na sechinga kechaba onchorya koruchinsemo ao nigo bagendrete kwe murungania igoro ya sara eyo banyorete kubwatekana no korobekana okwo abaonchorya korumocha sugusu basongo goikairiya nyense bagendrete kubarasare nene kubwatekana no korobekana okwo kwere tukore igoro engakyo korobekana okwo gatiye chiduka nechichiro asobonchorya bogokorekana nigo chyasaretigwe kobunwa gosambwa goike nibende koibwa asensemo yende abakoreri be sekta y'obosombe na monokoro asechinsemo cha Kisii Town, Nakuru, Naivasha, Mombasa, Olkarau, Kakamega, Nyeri, Eldoret na goikomo chomoneno Nairobi nigo boigo baereire hasara banyorete kubwatekana no goturubana kwenegetiwa sensemo y'obosombe. Kwa upande wa biashara nayo Kisii tuliweza kufunga maduka mingi, hatungeweza kufungua, biashara iliharibika, so hatu kufanya lolote jana. Kisii mzima ilikuwa imeharibika, imesimama kabisa. Kweli biashara yetu iliharibika, mauzo ya siku hatungeweza kuyafikia, hatu kupata lolote. Hakuwa na kupinga kazi yote hapa. Jana kusema ukweli, jana biashara yetu iliweza kutatizika sana, na kulingana na maandamano ambayo ilikuwa hapa Kisii, haikuwa peaceful demonstration, kulikuwa na goons pia wenye walikuwa wanataka kuloot. Hata sisi ukiangalia duka yetu jana walijaribu kubomoa, CCTV pale hakuna, na hapa mwenzetu hapa jirani pia walijaribu kubomoa kamuibia. But tunasema kama tunafanya maandamano, tufanye maandamano ya amani. Jana kulikuwa vibaya, vitu iliharibika, hata shiveling waliharibu wakachukua mali. Hiyo ndio shida tulipita naye. Ma transit driver. Jana kulikuwa na msukosuko, mawe ilikuwa imechazwa kwa barabara, mataili nini. So hata mimi nilichukua muda sana kutoka hata hiyo Mwembe moja hadi daraja 2 nilichukua kama saa moja sababu ya hii maandamano. Na kitu naweza ambia wenzangu, emergency, hata kama ni maandamano tufanye kwa amani. FM. Abagereri bobo ene bo mwanya bantaiga Kenya hegati yabo museneta Obusia kia umtata basingerere buna banyanyimbo nigo batumegete chinguru gwetanie kerengo ko baseberania ba Kenya abo bare korobekana engaki baene kiribuna tibago kira barigererie serikali geko basusura ba Kenya abamuchiri abantu bagweso kenece nyimbo ne byoma abo bamanyikaine buna goons na nigo bamuchiri banyanyimbo hasio ko baene keria abantu abo barendi asekerekyo bayisabire serikali ko bwateri chikoriense eryo rigoteba buna chinguru nigo chirasomo Kenya nabono basabira abamanyiberi chiko gwesokya na kubasemia na kubasomia ba Kenya igoro yari chikelyo. Hatuwezi kubali serikali ambao inaibia wananchi, ambao inaua wananchi. Wananchi wanakufa kila siku kwa sababu hakuna kazi, hakuna chakula, hakuna healthcare services, hawana maji hata kujiosha mwili ama kupika, ama watu wanaishi vibaya. Na ile poverty inatumika pia na serikali. Serikali yetu imekuwa kuna system ambayo imejengwa kwa sababu wanapenda wananchi wakiwa hawana elimu mzuri, wakiwa hawana kazi then wanaweza tumika vibaya. So mimi nashangaa last week kulikuwa na serikali wamelipa goons kutokezea kupiga watu. Mimi nilikuwa barabarani, goons wakija na marungu na nini, na askari walikuwa wanawalinda. Langu kabisa ni kuangalia kwamba vipi tunaweza tatua, ikue kutatuliwa systematically ama systemically, hivi kwamba baadaye hata rais mwingine akija, hata yeye ni mmoja wetu hapa, shida hizi zitakuwa zimetatuliwa. In this concept, president is what Ruto is trying to reinstate, and is doing that through the use of brute force, like this killings or even the blocking of the demos in Nairobi. Leadership must be distinguished from political office and politicians. There are many people in this country who understand what the law says. These people should come up in the various spaces they occupy and educate Kenyans on what the law of Kenya is. Mwaribo mangana majia senchura yobo ikeranu na kuganiri botukobuya botegereri obuya ya radio Vuna 102.0 FM editariane ana Barongo.
uyonoro mweli obwa mangana majia asentira yobwekiranu. Umubayino wirituko na Thomas Onguna. Kogo tebu mukira no mugwasi bakwira. Kogo tebu mukira no mugwasi bakwira. Iye nenyuomo. Umukeira no mugwasi n'abamenyi bare. Abamenyi abambale nge n'abana abaiseke. Ekera abanye n'orogonguru batagite konyuoma muiseke. Anene muno muiseke bwa abamenyi asensemeyo nigo vale koba nechitangutangu nebirengera lyo ao ekero nyagiti akoranga tanga no mukeira wenerete konyuma abande bayimuka banyuma mugwasi ekagero mugusi agateba kogo tebo mukeira no mugwasi bakoira eye nenyomo asumu bintu buri tukenenduke Thomas Mbuno monguru yo seseniwa. Rocky Driving School. Na kora nyora masomo ya bogende chigari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto valeno valema. Nichikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinda chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribu masoma maya keralituko. Imeyumu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kyoge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo, Inyora, mbawate ofa asebali bakolire Form 4. Wakirisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Nadia Hardware and Electricals neduke koni binto bionsi ibiobwagachi yani all construction materials buna chisimiti, chichuma, emesumari na binding wires, plumbing materials mbabuata chitangi, waste pipes, paper pipes and all fittings, electrical accessories injireo buna cables, bulbs, downlighters na consumer units, fencing materials mbabuata chipost, barbed wires na chinlings, as interior finishers, interior paints, tiles, PVC ceilings, handles, locks na flash doors. Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka. Asoro segerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate. Tuakere simia sin number 0718 530 990. Oro segerwa Keroka tonyore mega ya Post Office asechirenya. Tuakere simi 0715 553 775. Boigo orosegeronde ndore Kasarani Chebirate ibara ya Keroka Sotik. Tuakere simia sin number 0116 948 686. Nadia Hardware and Electricals. Naora nyoli binto bionsi vyobwagachi. Karibu sana. Alright, asante sana kabisa mwanchi mthigili radio Vuna 102.0 FM chabuto kirichideka ikomi na isano na ibirega chinsa isato chia bono botuko morobeli asembe ono morobeli buo yera bro bright maiga yechi microphone ninchi kwa kolentera ya kurua liase United Nations badaye wase jarida la umoja wa kimataifa mna ukochia kolentera kusekia kuchirekera lituko chinsa chinkabune chika ninchi kunyara kobango kolentera badaye keronte kete tunyara kobatoko gendrane nkuwa na tonyara tuwa chakrega ganere Dr. Geoffrey Otomo Dr. Geoffrey Otomo gari ENT surgeon na boigo president inka Medics Association waliga studio tukulilia mangana ye chimioro
mioyo amo namato igotore live ali somo tandao YouTube na boiga somo tandao Facebook na bokurigiriria nkwani iga ya masemo na boiga nyokobwata libolio na boko ndikeraria ni nyale ko bangurigiriria linde ko mo wekera daktari nyale ko baga kwerineri. So daktari, karibu sana, ni introduction twakora kero toko gendera bono. So akiga bantu for elaboration kero toko kwandra ENT. Yes. And specifically ENT surgeon, taboti kiarora maybe from a general physician. Mbiamono, asiri swari. Yes. ENT surgeon no mubali. Omubali bwe chinseme chiga chiamato, chiemioyo na chimioro. Yani amarwaire alia agocha se ebime ebyo bitato bia okurwali kwa ganini kubaru einere gasibono insomerete na abandi baminta bale ENT surgeon. Yes. A physician abuto korokabuna abanyagitari be bukurwali mone bagutumia amariogo. Alright. Yes. Amariogo ugopima orora bukurwiri bwa pressure, nesukari, se pneumonia, se malaria. Alright. Ukurikererio. Okay. Lakini se gotokanga arorenge shita nero bubimbe bora butakire ko kororekana bona ugotumase umubali. Surgeon. Okay. Yes. So kurwa so bokoreri bwa uno kwa bereko bako practice. Yes. Asichinseme chisa to amato chimioro ne mioyo. Yes. Cases kichiri more common. Yes. Biamono. Yes. Amaruira na mange ese chinseme chiga isato na mono akwamba kubwathikana ne miaka yo muntu. Alright. Totebuna abana na abantu abanne. Bona abana mono ese buna mato okonyora bakuru amaira mono. Amaira gonyakuru amato gose gotaigwa. Okay. Yes. Ase chimioro kwanyore bagosiekana ama mirago nyagoiteka ama miramarito ale ayanda ale rangi yellow, green. Right. Gukurige gochime na bokorore bintu bibimbethe koruchinsemo ebinda bandu babiroka polyps lakini echintapinetes anatomy. Ase mioyo abana bango konyora bagotwara tonsillitis, yani oburwaire obukori chingweno bakoigbororo. Okay. Yes. Gose nande chia bimba chiagera chia baticha so okweya na monekere baraire bona banya bakokona. Okay. Kere baraire. Yes. Gose okoragera basi nyukoragera yani akoragera kego babunata getekoroka gose endagera ya musinya otiga. Okay. Esa abana inero eshida. Alright. Esa abantu abanene mono una mato okobochoka. Okay. Okubo mono gogotokana no so gwakana chindoi. Yes. Yes. Gose bali emiaka ya chire mono na bali emiaka 60 gochigoro kwanyora ko rete bisiriri mono. Agochura ebisiriri. Okay. Yes. Gose tali koigubuya mono abantu abange kere kwende abasubati bako muboli bako mugambi okonyaganya kubatenga kwana wakwana irole rangu asengenjo abasubati eriyo giri abelire high frequency. Okay. Na age related hearing loss, yani okotaigwa gogo chanese ngijo emiaka high frequency na chigo sira kwanza. Yes. Okay. Ina erere common ese abantu abanene. Ese chimioro nechi ogosiekana okukora bunia ebintu bikomera. Okay. Ebintu bikomera tokubibeka kabere ngereke dokeroka benign ngaigo ngeri cancer na via cancer mbiro. Okay. Yes. Na emioyo mono no konya kwegogi konya kukiria throat. Okay. Inere very common is abantu abanene goseri musuribe yani ituranyero kese ke kenya bonita yugo halitosis but tanyero ke bad smell koru mono. Okay. Na abange
rende na gosinyukwa yana muno okogona sengenjo yogo ichurano emioyo sengenjo echingwene echo usokoneta yani obesity ni common santa banne. All right. Yes. Sefede mutekeli bonte tuthirane we break it down ne kemase kende. Yes. Especially kero to kunyara ko batuko chakera amangana ya mato. Yes. Kero go break down especially cases chire related na mato related illnesses. Yes, yes. Both for children and adults ni metemna bana mono na kia banta bange bamaita matagwatia. Yes. I think Ugotaiwa is common, maybe a servant. Yes. Break it down no issues to do with ears, amato. Okay. Yes. Tigande nga amato ne kimyo kia muhimu sana ekigekogera tuigwa mangana to gotebigu gose nonyane danger kera yawe announce okonyiwese esa amato. Kende gionsi gego ticha gose koleto obubaso goto ige sense yoko igweko ekoirananse. Egento very common na obukorogoto obuchabu tuyangero ko obuchabu. All right. Mono ntuanje de kutumia ebinte ebigatokugora go supermarket chia bad. Ekera gwe sibiri gwa kilini. Goseke biriti gosegete. Yes. Oko tutigande ngabuna nyasaga gotongete gotakere kwe kilini gweka. Igo bocha boli bwansere gosoke kero gutumia gento kelio tarochi wabo suguma gochime erinde bwa accumulate bwagera bwachi goticha na inere very common egento kende no bororo obororo boigana obogocha sengencho mepio montabwateri kuba okonya kwemiri ne chinguru erinde bwa suguma amamira engoro nere go connect yo gotono echimioro tokonyero ka stitch and tube kwa push ama mira igo chio na pressure chiagera koleta pressure difference eye koleta obororo gose infection yasoa otitis media yagera obororo bwasoa eke onye borwero mboko rwaligu after some time na bakonya bwatire nkunu ama iransirko osoka ekere nkunu ya atekire egento gende kubwati no gotaigwa bono. Yes. Ogotaigwa koiga na bokorabe mild gose severe depending on ingaki amaira yechorana na ende gose na asari kende gwetani enkururu ekoera mari engolerie tokono kamindro hia nebwate bimauga bitatu bibwate kaine una chi microphone yechiga erinde buna eliogiri kwa kese nkununu via transmit a message ibeka yaso asobongo so ibinte ebyo nsinabi ko affected onyorenga okoyo kwiranire inse agose ebintu bune sioro liaso yasoire gochiko gotena kwa rebinde biko and around igo egento ngeringa amarwira ngu gwenekali. All right. So daktari karuturu on that issue ya mato. Yes. Unabono ngwateba ko rusio bokorogoto. Yes. Otumeke gete gosecurity. Yes. Maybe ngwebe ukole at risk. Yes. Yoko wale then I wonder ngibatro sarati binte birinde. Ndo bagotonelia se chi supermarket. Yes. As you respond other risk factors chindenjire chichi anda kechire rekorento mochanda se amatobono bunanjoro chembegete binte byamato. Mondo narongo sanga bararia bange miakere bosia bange bawacha ko pemetino egera to ko chi phone 24 hours. What other risk factors ko leta issues za sapato? Yes, other risk factors ne yibuna chindoe waka na chindoe abandu ntwanje tegera tuwa etanire. Yes. Kwa komontoroe oroeroli ero ko beka pressure se ya drum nkununu yateka etare ndiribuya infection ya gosoa arafu gotine yes egento kende neriogi ntubugare ntokorokanga noise induced hearing loss mona abandu bakora bunese chi bomb blast ento na bagwatamagena ese borutu yes abandu bana bagachisege chigendera tabagwa kachi bomb abandu bakora se bune posho mill tinga chi welding
shops yejiga jo gosambireri chichuma gose chiboira gose even using earphones. Yes. Chiamato. As long as that sound is above 60 decibels and you use it continuously for over 2 hours, na will cause an impact. Say a channel yokoiwa. Okay. It will cause degeneration. So we going to recommend doing and I very exposed to noise for a long time because of occupation yao. It's better by using the tokoroka earplugs or ear muffs because then they filter. They filter noisy, so that the noisy go ikera eardrum and the hearing system yava ereinse no nyeri ugirire seriko produce rire igoro. Okay. Yes. All right. Mano meta nabasai wichinga kichiga we talking about Gen Z. Yes. Ogore bintu biramato. Pero byachire mpaka bintu bire wireless. Oh yes. So na wewe wajega kwenye kukwanda kumbe musiki go ramato 24 hours. True. So that could be a risk factor. Yes, that's a risk factor, especially anyo musikio yole erio giriegoro. Like I said, 60 decibels. Sound intensity inko very measured. So anima thinga yes abana baba kachensi. Yes. Eba koko kamone karbalese musikio go buma mono. Wakario giriegoro. Patirende digate ngi bintu byonse bikoto kimbiribia. Imbi bugate risks. Okay. Ngwate anganga kiebinte bichiya bad bakubione na ende sumanga ndo maite nebibe. Yes. Yusi olio korosia no mwana biasara gendata kitenebe. Ebesa. Na ayo gotumia na ayo takeri kumangende ke ekiyakere seinde gosenke inkeri. Okay. Ibintu nebinge bikoni we bitari biyese aseme bere yaitu. So uno bokoro goto daktari, what are you supposed to do? Ubuku una nate bogoto gwe sibikweka. Lirio gwesibeka rukuruta machega bunabuli bogosoka bunaliko bonyara amachara ara machafu cyari. Okay. So igoto takiri goso ikende gochi ogoto kwago ime. Yes. Otakire go aigwesi bisikauka. Yes. But onye go ikeranga endire bono yisi glands chigo produce yo bokoro na bichibwe kaine sweat glands. Ngakinere go ika oseneri bere ali change kwanya roko sweat. Yes. So even wax production indire those luminous glands bira stimulated be produce yo bokoro to bonge ko bwa necessary bogere bwa accumulate. Then in that case you can come aita in tutosomerete gasi to korus gose omonto na ba assist arusi keriaro jena na maiso. Yes. But not doing blindly. What we discourage is blind wax removal. Okay. Yes. Kera nduko bosugoma gochime. Waticha. Yes. Okay, so amangana ya motomuna bone especially ya sabana. Yes. No ntumuna twakinenga kimono mono yemburo gotogonyora gwachagire kugwatia. Yes. Mano twakabekirwe iteke mogamogi. Igose egitinya kiangoko. Yes. And it used to work. Okay. Timedi na conventional and traditional way you handle issues related na mato. It's true. No mbono nkubeka bale. Yes. Including ebitinya bye chingoko. Patirende, you know, most drugs now are produced korwese herbs. So herb medication have some antibiotic properties. Nearly tutama edinga a concentration iliero inga kiengani. Because now roching a karatokuru ilioge tokuru as part a dose. A dose nerio mwana, nerio montoman. So I can mogi ke tony. Onya ke bugada this antibiotic property. Kiasi ke saine. Kechigo ita chi bacteria chiri chiere inji tigana na chi develop resistance ingaki chinga. That's why to recommend this herbal medication yako gara into manyeti the dosage. Okay. Yes. But rende the thing is in keringa ekerobo infection ya soire na beta kireru aligu injire wenerete. So that complications in chichigo gosoa. Again to get kogera togo intervene no again to keregeke ese this ENT region ne ringa otakerwareti gochimotu
iyo chikoleta complications chire mo vato. Okay. A good example ni maeta bantange mamaitenga ebinde tonsillitis bikunya kulia bana. Then imbi kurwali wadi kwetiri. Mwisho ebyoja byaleta endoko ka rheumatic heart disease. Okay. Yani urwiri bwenkoro bono. Aga ntaka sinini ngakaleta urwiri bwenkoro. Ubono bole mo vato buraite nono no mwana. So we want to avoid those complications na kitoko gera toko intervene mapema. Okay. So that nchichi go setting chichi go change quality of life yo mwana gosyo yo mondo. Okay. Yes. All right. So briefly karogo kwanera chimioro hadli kuigungo mondo na rwete chimioro. Yes. You know you're mentioning it na babanda bange rabe mbono bako the first time ngoburwere mboro gwe chimioro. No munyagitali na rogo deal na mangana ye chimioro. Yes, yes. How common is nose related illnesses and in your practice mnogo kwa colleagues? You know, I think it's very common. Inga kibune ye obukendwe kare mbrego tu na lia marwere ye chimioro monago agocha. The commonest ne ogosiekana. Okay. Yes, ito kanaso blockage. Yera vea salsali ye allergy. Okay. Maybe to obokendu or to dust fumes. All right. So they're very common. But mwana une sabana amarwira ale common ne ekwende rhinitis turanyero kenga upper respiratory tract infection. Okay. Yani amakuba because the immunity nerense na maybe esenje yokonya ko koge eskuru baramo baganya kuchiesamo bakuambukisha na ore bakonyora makuba. Okay. Na very common yese abana bake. The other thing na foreign bodies. Okay. Yani abana mbanje de kumanyanga engoleye arabeke gendo chio igende ingesoke mun kabisa. So you find ngambanje tukubeka chini tetere ebinte bya kumwinera etuki ebisasi ebisinini bigo power toys which sometimes can be very dangerous when ebisasi ekere birebija because once we are connected current now bigo perforate emior yani bigo samba baka egochoke. Yes. Ebichi mattress mwana konyora kubutore aka mattress obega kwechimioro. All right. So it's important egende na rege konya abaiboli abange no kunya go check orifices ejire accessible chimioro amato mu kai karanste osene weekend na abana na bukunya go check ani na bukunya ora kwarori osene ligena osene rapa osene seed. Yes. Goso ndo kwanya rama mirago soka kure miora ya mago tioka. Kumbe gabe kitigende gaticho sene mattress ya bande tuarusi naona masakara ye chipikichi ye sweet cams. Yes. So abana can do anything. A point in eating abuno moibo likole no mwana konya ko check na konya ko bati baisinga na kibako ba wa foi devinde. Otherwise ya amaroira ale common ya se chimioro neyo ebona sabana. Yes. Rhinitis ego come about because of yamakuba allergy. Then later go bleed amanyinga koru chimioro. All right. Esenje yamakuba yigo allergy abakonyora abana bakonya koru ama manyinga chimioro. Inere very common. All right. Esa banta banene mono ne binte bigo kina yani what we call hypertrophy of inferior tapinates. Yandang wa confused wa keroka polyps but they are just tapinates. Polyps ne binto binge mepira bi kwama ime which mostly bi kwa penisa abantu babwate allergy and it's important intebega abantu babwate allergy ngindire bakora nyoma liyo gose serestamine gose cetirizine ochorosa kote ana anywete nje wono ngaika wono nje na nyinali na bonsie kaine igolioka. Yes. That is not good. Ege kogera when chimioro chirigo siekana like that mucosa area develop amache what we call edema. So when it develops edema ego form now ebinte binga balls polyps now. All right. That is a very serious complication because now it will require surgery. Yet
blockage ye sneezing, itchiness na kwa je manage na maliogo on and off because allergy we control it. We don't talk of kiwa. Okay. We just control it. So liria kere ko se kwali act ko sene weta ya chenjire nkendo we treat you. Then amuga socha wono mbiyori. Then naende mbule ko kuyana kwanza naende we start. That's how we must control it so that they will develop complications, una sinusitis, polyps CHO, and sometimes it can perforate. You see, chimiology is near obongo. Yes. Na veko ateso obongo ime correlated into a brain abscess, which are more fatal, meningitis. So we want to avoid those things by intervening mapema. Okay. Yes. All right. Pointing in Josan, especially also what the Vengo will you check your mwana. Yes. Nyoro mwana avigite into chimioro. Kiko nyakalento mochando kwa check is very important. True. Right. Asante sana mwenye mthili ngwane ya masema Dr. Geoffrey Otomu oyore specialist ya samangana ye chimioro amato ne mioyo ENT surgeon na wege president inka medics association ne kero tokonya usange kwa nega ncho kwa liba konyo kubwate liboli onyale koba goko muboli lakini daktari quickly kero tokuligerelia emioyo. Yes. Muna gwateba ikikimanyikene mono tonsils. Yes. Mona asabana. Yes. Timaiti how frequent is it and how bad is it karomo ko analyze na cases chikobache and other issues related to memory injury. Okay. Bien mano. Yeah, tonsils of course nere very common yes abana. Yes. Mono just infection yo tuara o akuiguboro rekera kumera kusotwa liberera awegu maliogo ugwena abana mbare akonyoro mwibuli aotebanga eretari gukwana nga gusena igwete bo agororanga tari konyara kuragera konya kurio bukima bwae bwangu bona go struggle ko komera igo is important abana ya assumption nga mwana kabere gansire gukwana ngabona bago akuripoti kendi gyonse igwete bo tari bonse kuikote me ku understand umwana onga ingaki ago PF. Okay. Ekera igwete bo bengukwana gosagwe akwe gutudro ogendo ikaransa segete. So na ko ba check is good ko tebyo umwana onga igoromon kwa check ya maino chitonsiri echo ekemero na kiantu banje tukuligeri mona lakini kemero ngebwati bokongu yes compare ne chitonsiri abange kera bacha ko consult watanga daktari na acha ko ukubolinga ekemero iki umwana oyo mbiyekere yes ege kuna chugosena ki ekera okulige kwa mwana abwati chitonsiri chine umubolinga ejira chiturachirora anje kintu mama ntebeti gosema ukoro nekemero. Okay. Igo naande tigante ebeko era buna ewiki ya eta intua siri umwana ochiete kuna chwe ekemero. Ese ekienyechi mbanje tewe gukenacha. Yes. Enge mwana usinyu kuragera go mwana ngokororare. Umwana ina abana chete okoranga tane chitibuya. Manyingaga akaendera goiteka. Okay. By the time bacha goika nyakitari umwana oyanira manyinga guchesa maya usiekandira rasira. Yes. Igo intenga kemeronkeli konachu otatigonya kebugate etiuma. Igo ekero mwana ataikuragera buya atarikurara buya egento ngeringa molete saba nyakitari bali basomerete ebintu ebi bacheki bagotenga nkyo obokong bakulikere lyogo gose buna chitonsire kare chia bere chine na chigo ticha gose chi konya go leta infection moro infection ni ndatenga marakane eso mwaka. Okay. Eyigo chigoro wanto tenga te chirusiu gose nchire chikubeka maira elie kubeka maira ere togo tenga tegerusiu kegi eko yage ansire kubeka maira bone kunya kubeka maira kirengaki every 6 months within 6 months akonyara yabekira maira. So a point nelinga chitonsil ne ebi moibia ese metienyi siterie metangani yo mwana ego era kero mwana iboiru
immunity yake nyora kurwe sama berangina. Okay. So igale chitonsil na adenoids and other related lymph nodes no immunity yeko ba kept. But after 6 months omwana anza korosi immune cells chia kurwe se homoseto. Okay. Iko binde imbiri bya muhimu. Kwera ane baba kwa wanga bano birache birusi. Umwana onatawaja go tuare immunity erens. Ya. Immunity yo mubere korosi kurwa homoseto na ego tegemea ngamburuire kyo umwana anyorire. Omubere orosi amasasia abweka ino burwire buri. Yani antibodies rende. Yes. To target the disease you montabu at that time. Otherwise, these are just storage organs. Njibwati another function. Okay. So, na virusiku, echinde te take over. Okay. So, ikomanda. Koroja virusiku echinde nko merajire? No. Eko gara echige to wata yange chire capsulated. So, bwate capsulia. So, kunyirusi yons. Again, toge kwamba kurikane echi adenoids. Eko gara chire chio echire submucoso. Yani echire inse mucosa nchiri encapsulated. So, chire chio. Especially karo kurusi umwana ole very young, after some time na bachira alikai. Especially onyo kunya konyora makuba gosobwate alachi na bachigo kina nande. Okay. But tonsils no. Once chiaru siru, that's it. Okay. Yes. All right. So kando na tonsils, any other throat related issues? Okay, shita chinde chira chese kwende ebintu bire common ebigo konyora obo tono bogo chese oromeme gosese mucosa. Okay. What we call aphthous ulcers monekero mwana bwate akaberera kara besenjo yeri kuba gose malaria but ebite ya self limiting. Okay. Yani ebikwe when bioka within 7 to 10 days konyora biasire. Okay. Kende ekenate wanga gekoro elimusuribe yani halitosis. Maybe because omwana omurwira gutwara amache aya maruro what we call reflux. Okay. Ligotira lia cause inflammation of the tissues in the throat. Chiagera obotyo kubwachi goja. Okay. But the commonest thing is among adults ebintu mbira bigo okochikorigere chingweno chitonsil ebintu bira bigo soka kuruo. What we can call tonsil stones. Yani amagena ye chingweno. Yes. This is basically endagera liriokoli egwe squeeze spaces ye chitonsil. Okay. Yagunda after some time then yansa kurusi limusuribe. Okay. So sometimes what I recommend to our reader after kuaragere mbya kunywa maji kwa wesabusi umuntu so ati anyende yago macha alianye anyaga kuruo yaro. Yes, but onye go persist then again to ko leto kurushi tonsil chiri. Okay. To akole shide. Okay. Yes. All right. But also foreign bodies could be an issue especially abana bakomerevesa. Yes. Yes, mwana une throat, yes. Yes. Abana mbanje tekomera chibesa sana. Chibesa ngora chikumira mwana ne shiringi amu shiringi 10. Yes. But location aringa nyato shiringi 20, bese isano. Yes. But again to get very bad ne ebisasi nande. The lithium batteries, Okay. Ebisasi mbire biko power gosene chitoi phones. Kengebes. Yes. Ekerekere keya yani kebwata a lot of current muliro omwana kemere kiagega you know igego connect because you know tissues njibwata mache so they connect. Okay. Negative and positive so current flows so yama go cause necrosis yani yasamba asali sekebwate igo kia create engoro. Okay. Ona negero mwana na ne rusiku ekarago chikonyugo sena mache gosenecha yaso anaende sembeo obabuna gotokeru. Okay. It's a very dangerous thing. Kere simple but very dangerous. So ekere oiboli gosondo lende to mwana suspected please we need to remove it within 6 hours. Okay. Otherwise beyond 6 hours it causes irreversible damage and sometimes even loss of lives. Kogera once enjera yembeo ya beire siekiro because of inflammation and blockage mwana is likely to die. Yes.
Alright, asante sana kabisa daktari. Dr. Geoffrey Otomo mwancho bategere nduli baka sebe bantu babero batatu igatara cyo gukorera nkwane yega nabego natote bikoro ya free medical camp ere ankyoli tuko alia ankyase kwende ase county ya Nyamira, lakini onye kobwata liboli lirengete marwaire akobwata namone emyoyo amato amone chimioro ear, nose and throat. Chinga kina chichi bono unyara ko bagoko moboli gaiga specialist no ale gaiga se obotuko boiga bolero beka bono liboli elira kale ko liboli for free kini ko mo nyora daktari isiko gaiga ye studio. You'll have to pay for the consultation. Yeah, that's true. The consultation it is for free. It's free. It's for free. Right, asante sana mwache mtekele namba ko ngakere simiga 0785 102 102 Radio Vuna. Hello. Hello. Ya ngera muraja no manyekitali. Kori ya senga neyo. Yes. Nare kuburi umwana naro okonyoro gusine myaka 5 iga kere dikutia muliro korora ama nyinga ko rutiniyo. Oh, pole sana wana ya mijo ile kininga tetu ya tiekira kubwata eliboli liao. Radio Vuna. Hello. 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 Beatrice. Yes, Beatrice. Inda to mwana ka arandi butuko. Oko ibuni amata ko matakera ko tale kabisa. Amato. Amate. Amata ko matokera, Kera arandi bono tumeki mutanda tu. Alafu ukireka. Anya ko kuwaterere pia anya ko kuwaterere mbake go bit nabo kana mubangu to mutuga utakure na noma. Lakini kunga ago taka hotokeri bitanga. Okay. Alright. Sawa. Right, asante sana kabisa bo Beatrice asali boli elio kona nchomo mtegereri Radio Vuna. Hello. Radio Vuna. Doctor. Yes. How are you? I'm okay. I thank you for your humility and the humbleness that you have. Yes, and okay. Okay. Thank you. Me, I'm praising you. Thank you for the good work you are doing. Okay. Yes, and God bless you abundantly. Yeah, man. Right. Alright. Abantu mumanye mwenda mucheki. Amina kwa kubariki. Ita praising. Alright. Amina. Yes, and thank you. Asante sana kabisa bo teacher Alice. Radio Vuna. Hello. Brian. Yes, Evelyn. Hello. Anjenda bori daktari ante vinga anche mmiaja yane kerongo ke ma binande ya chaka chusi ya irange imetenye ver ane kerongo ke ma ndi gon ko yunga nombo ko yo etute ga ige mmiaja ime nongo ri ko yunga me ri kordo ke teri buate to ko tinetan Agon ko iranga li kola li gongo taga ko li yani ko ibamna ngo ikorba li ruororo. Nara ba igone mya ye mpaka ka chinsanye. Aliyo ko nyor na ndena irani refresh. Bono timma itinga mutando kyo yo kanidi gonso arante byango minyo kenya gitali mapema. No, right. Yeah. Okay. Alright. Asante sana kabisa. Evelyn sengencho yeliboli ya Radio Vuna. Hello. Yes, Abel. Tena pongeza kwenye gitari. Ni swali mbwada ile.
omonto chimiru chayabe katika chamara goba miru chaye chiatisa aki kwa ndanda kile kuba kiali toa usini kwa yana ngumo wali manya kitali ngoro ireki eliswali yakabere kwa ndanda iskaka se mbali mimi wa ni chimiru namako muntu wate problem kwa ndata kubwa into kemerete isku asoga ndata kubwa in problem kira de la timo italian content. Okay. Thank you. All right. So lakini tustiki tu samarwire alingete ear, nose and throat amato chimioro amo ne mioyo. Radio Vuna halo. Enga Vuna radio. Bagwadre Wilfred Omari kunya farai buri. Yes, Wilfred. Nalego ikagitali nga Vuna ndimba to mujando. Ekero kurara linko woke ma byanda kembo kemambi kantrazo na wani siko chaga wasi murugwasi murayo. Okay. Na ande karna ona so Chris kambo sema kwa waigana na so wasi murangwasi murayo kia ticha. Na tinda manyanga na to na reset manyanga mutando kiwi. Right. Asante sana. By the way, a very common issue. Ase abanta bango wasmoleke mambi wase marago. Radio Vuna halo. Writing akiwairire. Where the strawberry? Biamana so kontambula daktari. Yes. Na reko boli nga tigandara boli esebi kotiga abantu mbere bago tuaro urwiri boli to koruka goita. Ese mia yabo ka banya monta bimbe kabisa bigoti bire bina to kabisa. Iyo cause that problem. Unaende ngaki moko boruaria because ongoranga abantu mbabwato mochando isana sebi kotiga kiagera. Konyangwa teiga na chemanya sini. Naende ngiko sio mochando. Right. Yeah. Right, asante sana kabisa bo strawberry aseli boliria o Radio Vuna hello. Radio Vuna. Wairire. Kwa watrisiana semundo. Yes, Janice. Kutsita mutanya matiraliga na nyangoto. Ndio ntona ariko holi leke. Omo spati na ro holi goro ya maketera go tokero mondo kerara ile gotuko. Alafu siento que leke. Akanyora kero munko boka mambi. Koboka amma okali ndiari kana ndo koboko komo koko ngati koro kuna koko ngati mbata ne bamu kasine amargo. Wana ntiya karate problem ni. Alafu ni yento kede neke. Sometimes sinko igunde mpaka matoine. Ama to mbake miyo yanko igugoro desena igun. Kumo moto jo kuigu yani osiuna ikyo moja kumanya. Ono na kinare go gani daktari ojuan ante ina epinteni anti yo ko. Okay. Ndiamo. Okay, so asante sana. Singe nchuchi asante takwira chisimi ibere chomwali. Radio Vuna halo. Vuna halo, ayani la chimuralia. Ndi abuto kaliri. Itangani umunyekitari muno mungino ndamoto kina boni gete na bwato muye mwanya rana abantu moko tokonya mweka. Okay. Omonto lendo monene otari kuwe simeli ya nyento. Kimiyoro kitari ko yanya tari kuunga gente kan polingo simeli kerentere ndenga kiego nyachikere. Renga kigo bon. Okay. Tari go zingutioka kile zingutioka. Okay, asante sana. Ase libo lielio. Radio Vuna halo. Hello. Nauliza hivi. Masikio napiga kelele usiku na mchana napiga kelele, ni shida gani? Inapiga kelele? Okay. Alright, asante sana kabisa. Mwabiri gesio bana boiri komi konyora free consultation
Rasa. Yes, sir. Aso tuko boiga bwerera. Tochakire rio moiso. Aya bolinga amatoago. Awakerio. Ya eriogi samato na bali koretu ne chishida imbali. Ogote toko bagana mara gatatu. Okugwa isiko togoroka outer ear or external ear. Okwa enkununu gochimoino midro ear na kuime koro mutume gosobo ime ina ear. So eshida anywhere ga na bekoreta eriogi. Okay. Igegento keta kirengeringa no gochekigu. Ero obochabu bukoro tokiboichire ogoto. Yes. Bokunete nkunu na bokoreta eriogi. Amaira kare ogotoime na bokoreta eriogi. Ebintu bitwathanga noise induced hearing loss, age related hearing loss na bekoreta eriogi. Igegento richi te bendiringa omonto gotware eriogi eri samatata kere gocha tomocheck tokore gento keri tokorokanga hearing test or hearing assessment. Okay. Tumakoranga yeshitere tumu advising anakia akonyoro bokonye. Okay. Yes. All right. Oyo taliko iguri misuri ya Kendrick Jones. Limusu yani egasi emioro. Yes. Eye mono okonyora limusu ko sense smell. Yes. Eye ndene yoko ogwetie mbeo eye tokweyana yanye filter yanye warm yanye moist. Okay. Anything block e function ye ko lost so ati umuntu weyane rumuntu. Okay. So limusu ko gosira na bera maanishe ebi sensors yani navu neto ko olfactory nerve ele SH mioro akogenda kuchio bongo nere ko sense smell egento kinye block eyera abe ko salachi ko sechi polyps yecho ko seri kuba. Okay. Na boge eli musuri gosira but viral neuritis yani ebinyinyi bunalire covid yachete eji virus chiricha koli chinafu chiri abantu naromba potesete enough yani limusu. Okay. Igonga ogosira kweri musana kora aba temporary osi permanent onye nerve sirinchira affected onye ne blockage ekrusiu itare resume. Okay. Onye ne chinafu chiri aba killed is permanent. Permanent. Okay. So the way yoko manya no muntu ko assessed amanya ko gotebereri bunga esababu limusuri ya ulitayo ne. Okay. Indirane go sendi koirana after treatment. Okay. Yes. But it's the same thing okoigwa naboko batemporary go permanent. Yes. At what point umuntu bano mokurula utingo takoigwa pi okoigwa ogotaigwa because ye problem erese external go se mid-ear ukuna bako ba temporary but goko ba in the inner ear because inner ear neli ugageterire very strong irire away from the external surface. Anything that will affect him is more likely to recover permanent. Yes. Okay. So boys kanya no bogoro toko sibi mtu ataanza kusikia. Wanya ne ngunu yategete doko nyeripea ataanza kusikia. Yes. Wanya na mauga alia ale dislocated akoba connected ataanza kusikia. So hiyo ni temporary. Okay. But area imanya ne nabo yana cheka hiyo ni permanent. Okay. Yes. So uno mwana ko iburu tari ko igwa konyora ni ngeki yawete. Omwana okoiburu otari koigu mono okonyoranga during pregnancy mama omwabo ebintu mbirata akorete aita tacheti gokora antenatal profile so that yabe immunized igo against amarwaire gete. Okay. Bono borwaire mboro bokoroku measles. Sometimes to atumia nga German measles. Ili burwero ruete rolingina ruekrosi placenta barrier umwana itakoyo. Marwena yande una toxoplasmosis monaco bali associated with HIV infection. Ekera abeire
arire ng'ina na barabeta taigwa Alright. amariogo nare ng'ina aratumia ekero are morito na arakosi damage ya amato ya omwana Okay. gose buna kunywa amaru omonto ore morito eyi naro nabyo egokosi damage generally yo omobere bwa omwana but mono rende okoigwa na during delivery that's why to advising ambi yomo omong'ina koiborera nyagitari ekoera koiborera nka gosasa tori assisted okoibora kuliko bogokong mwana bune tokora birth asphyxia or obstructed labor yani omotu ogofinywa mpaka embeo yaerera omwana emberi nabekoreta emechanda so obongo so ati omwana onaiboru yes lakini bono twa damage echi sensory organs chirichigo chiko process ya mang'ana Okay. so ati mwana oyo ekera ukina tagukwana onto kumanyanga during pregnancy during birth but if you take a good history na bakoranga during birth ibinde is early childhood infections una meningitis gose trauma buna bona abana ndire konyora kube kugetanda ogukuru getanda that okugukori kuru getanda gosoko sheki kuri mwana nkoreraro monta kumanyagari kabisa so that yakire nakora kuna bo maito bonge bongero ngori ere sani me yire ndo mutume igegero kumanyagari igebo kunya gwaka chikona chie cyo mutu kwanyara bongo bwa umisire those sensory centers chiko process speech so igebe ntumbire bira kolekana during pregnancy during birth yani kero koibora na during early childhood yes so again donkeringa omwana ule high risk buna wale bana bagotoke miake yabe yani miti yabe taraba gosibanyora meningitis yeyo gosibanyora yellowness nincho nere omwana ririaro moke banyora yellow skin yes abana buna bali mbatakeire bacha tuwa bases hearing loss between 0 months to 6 months onyo gweta that's okay but ya taiteti na hande tuwacha kumocheki after miaka ebere so that ekereri au chiko develop a speech onyo ko badire ite speech then tuwe prepare so that tuwa mayanga ngitoja kumwari rehabilitate eko yaro mwana taigweti ta kunyara gukwana eko yara speech to kunye develop by koigwa nganki gwakwana ingirorire that's how children learn they hear and then they repeat but ya taigweti are in sora own world so abange ndiro konya bago after 5 years mwana onetara kwana to chikwases to maganyanga tari koigwa toro which is a bit late yes yet by maybe ngencho mwana oibole tu you would have suspected by 1 year to answer ko prepare ngitoko muri rehabilitate yes alright genesi libuli alikubulinga amateko mo tokera botuko na koigwa bo amatomba ka koigwa bo bemioyo bororo amatone mioyo koigwa bororo oh yes ya asa ko tokerwo koiga ebinte ebire bibere aitu mwana na buranyora go teach because echimwene chire chinene akwayana nomuno so that you make a throat yaba dry yaba irritable so na bagutabo gorchitoro imega go onsa go korora go se kwegogi asenjira yoko wet throat so that's one possibility yende ne ri oranyora match na ara yamaruro what we call reflux or gastroesophageal reflux mona abana bali banjite kunchi soda kunywa mabera amaruranu aye kengerengere chindimu juice chiga chisoda ebinde ingo promote bire acid nyingi sana so mubere so that iri mwana ararire kera ikirego chi gatisa au saa 9 cyabo tuko kwanyora uko boka suddenly yari muna akwamba kongentwe emioyo aita korore gose atake koruka
aindarare but yokuboka kolitaringa igwete ne ringa nyasaye na tutongete na sensors in our bodies chigo kuene po detect danger kwa etani na way of protect like anya na macha yamaroro kunya yana gochia se windpipe can cause a chemical pneumonitis here very risk so nyasa go kubuki kuruchitoro ime no toigweti erindo nyale go kiria elwo so for me that there are two possibilities but only we ramanya ngentoki no kurifio mwana oyo erindo renga ngentoki gekogera ako agutware a feeling une yekeraraire then what device ngakya kurwariku alright yes no kuigu kubororo amatoni mioyo no kuigu kwe mioyo na kuna kubika ene maybe reflux yeyo because infection onye tatevene tonsillitis was pharyngitis eye can manifest as matukamake 1 to 3 days kuigure boro kabisa tanyareko na ende ko wase ni buno taranyuriyo but ya kuigunya kuigwaga boruraga keigotu wiki bere mutinyo yomo no nya tujue tiriogo sometimes we with ngambiole sometimes ekale ororo most likely is reflux yes which we need dietary precautions go change ndagere litokoli so that we avoid into very acidic and then we can take antacids for some time and it will be okay. All right. Liboli ndeboli uwegoro ya goita nkiko yereta and in fact ya rambolinga your line of work is it more internal or also external? Actually we do it ENT head and neck. Okay. Yes. So we do both internal and external. All right. Yes. Internal ni related to the throat. Yes. External related to the neck. Okay. So that goita is also part of the problem stokurwali. Okay. It's a head and neck. Yes. So mono okubimbo kwa goita ngol common saba abaswati. Because of the nature of wimibere yabo and hormonal changes so that again they get a concentrate again to tokoroka iodine iodine na madini gete agotumeka se okoros hormones chigo tuene pwendagere litokoli tuanye tumia senchera yokoleta chinguru na kwaga chomubere ncherengia yani what we call metabolism. But bono if enda kwende ya madini are very unstable so that yakara to kuruga chindagera okonyore covered denatured yani aguku so that indagera inonyeri tebugati madini eri esenje yokuya the only way to kunyamba konyora is through iodized salt oise ko so momonyo yo to tumia stinyeni can salt no iodized yani ole fortified amadini atari kutoka rahisi akomentu achi ebintu gete birito kutumia regularly so that tuabinyora kuruo so monyo is one way iodized salt is one way yokonyora amadini aya but also to enable mubere absorbu amadini akuruwe sendagera we must eat a lot of fruits. So it's important to encourage abantu ko include amatunda se a diet yabo because vitamin C ebibi chiremo na se fruits nkwamba bire ku encourage absorption of these minerals including iodine. Some products una amani animal proteins inchi kwamba je kutwara high concentration ye these minerals chinyeni especially chichire una chinsaga monyenye rina welie cabbage. Those are some of the vegetables chi kwamba kutwara madini ayale igorake but you see konya boil tore so go encourage absorption amatunda naro tuanyali. Yes. All right. Okay.
Okwasimura temetu kose konya koirana iri mono chinsa chama mbiri marwa. Kagenda irana ryo. Yes, yega ko ambako kuiwe kana muna ni arachi. Gochia sobo kendo. Is what we call vasomotor rhinitis. Yani omuntu akureact gochia so obo kendo. Ya sensitize china abwe chirega chiaba irritated chiagera kwanza wasimura. Eke kare kurige ringa margoba na maminki kere simira. Okay. No obokendo boro. Yani bere ya keire so that you react to it. Then kwanza wasimura. Sometimes na bora igwe yagi. Sometimes na bora ansa ama mirago iteka. But a few episodes teri problem. But onyego ikenga kiego gosumbwa bagotanya go concentrate ase ebintu kwara gokora. Then that's a problem. You need to come to koligeri to kolikera mario. Yes. Okay. Yes. Right. Yes, oyole kuboli goro chimioro chigo ticha mano chinsa chamargo batimeti go sera related ne related ne kebeke ko bakelito. Yes, yo enamba ko feeling the way I describe kwamba ko endo kitokoro ka asthma. Yani kubage go children. Yes. Na ende chimioro na chechi asiekana. Ekogera arachi je chimioro ne bwataine sana ne egekuba eye asthma. Okay. So but na bora nyanga asma tera soa but yatamani jitiara chieje asma na vera chiko ko manifest. So it's important ache aligere liwansa ko control yara chieje so that they chiko kogendera mbake chiko kogeranse gotwara asthmatic attacks. Yes. Okay. All right. Amioyo morning koigunga ne mogoyeura se. Yes. Aravu iguna ne likororo limubwate temba karondi chinsanye. Yes. I think ina very related no koigu kolibororo. That's a common complaint and babwate reflux ba complain. Yani koinga mioye yomete. Yes. Ere dry. Unegen to get ne inega iguri kororo go sento kemerete. Adai tanya go kiria. Yes. But indirike na kiria indirike ingeri korwo. I think kiria is very common yes abantu babwate reflux. But also ere go depending on chingani na kiagetwarire and what are symptoms are related. Otherwise etoko bases ese de maswali nato kuboli go sebune kero kumere ndagera ngo mbiyego trimboka yoko igunge tagete ko kwa manjera so that imbaro konyo to recommend ya chiko kore endoscopy yani camera nere to kubeka bakenda yali gereri onya girot kerende it can identify. But for a short time and go senya related no go twara heartburn. It could be because of acid, so you need no go change endagera because most of those problems is lifestyle. All right. Maybe to konya usesenje yegasi mbwanga odenga minyoka nge so daily na umugati. Yes. Riba kwa koro si endagera go sonywe chai ese soda mbwangere ko ere ready made juice mbwangere ready made but these things they promote a lot of acidity same very yaito so is what is this that is predisposing and kena mbakorora gesa coffee dia chantu ambito ko promote ente ke dawa concoction yenga ndimu turmeric ginger binte biroro binge bikobe kwamo very acidic. Yes. Then you mondoma ukenyu most every day. Then you kwende shide yama once. The other problem nengo ambakora ne abantu bako believing by taking lemon juice we go control weight. So every morning you go a glass of lemon to manage weight. But then on the other hand, kiama go cause other problems. Again, depending on the concentration and the frequency mondako. Right. So again, don't advising anchoring. This is food, but everything is in moderation. And in excess can cause
other problems. All right. So is to take these things in moderation, and if you noticing and cause care problem with it, just come. We assess. Okay. Yes. Tingli mwiso no yo boli goro ya omwana oyo le 5 years manyinga kuruchimioro. Yes. Ekega is very common una lina wata ya biesa abana is very common ya manyinga kuruchimioro. Kose omwana orara mambi gochikoboka kwanyore chintonya chia manyinga se epiro case. Abange kera to kuligereri tari gento kere serious ne lyo konya oseri kubabwate. Riria mamiraria akumerera arosia magoka chimioro maybe mwana iwe biagaso riria raire obeke gechara ngana okurusiri gokoriri waterani so amanyinga soka. That's one. Ekende is allergy rhinitis. Almost 50 to 70% of the children will bleed because of allergy. But bakena bakonyoro go bleed because of other problems, so we assess. Because jishita njire chia manyinga buna leukemia, hemophilia, bleeding disorders. Though in our setup it's not very common, but occasionally in 1 or 2 cases. Okay. Yes, so it's, you can't tell which is which. So it's that anybody who shows here in the navy is good to have examined by specialists. We confirm nga shida chinde chi mbenchiyo ini oma ya kawaida maiso allergies. Yes. We put on treatment then mwana again with a good life. All right. Yes. Right, Dr. Chinsa cheto chiachire briefly tomanyingo this free medical camp where ankyo you can repeating a year and what ngebantu they should expect. Ya impia mono asante asiri swali elio ma ese mangana igana gambire ya ENT. Yes. Tugeta ne magonjwa ande buna ya maiso ya maino omubero mogima ento kabwate camp ali Nyamira primary school. Okay. Ese toja go screen ebintu byonsi buna pressure, diabetes, cancer. Then valito konyora babwate mechando we will treat them. Elie tanyale kurwale kororo into ba arify gochi asi esto manyete baranyoro bokonyi. Okay. Na ekambu yetu anyi organize ese between Kisii University, Nyamira County na Incamedics Association. Incamedics yes and president ne group ya banyagitari baiboire gose banyumire gocha gusiri. Okay. Tuwa formatie group weye emiaka ya etire ange 10 aso koranga njira kitora akonya bagusiba minto aso ko improve our health outcomes. Okay. So njira ya mono kubasomia se njira bune yega tuagambire rero koleta chi medical camp na kuba hudumia se bali bakanyore mechando bacha se chinsemo cheito bona muna nimbwate clinic yali ke ko tegemeo ENT Medical Center kile on Nyakongo Plaza first floor. Yes. Inko ligere litora bange tuaba advice buna batari koigwa tuaba ebyombo biribiko kuyaring aids. So yona butukunya kubwate na se chinchera Jones koranga abantu baitu bali babwate mechando bakonyekire kara binte bikarembia lengo ante bagachire Nairobi. Sure. Kose Mombasa. Lakini bono tuabire tirega gusi. Yes. Yes. All right. So what have Nyamira Primary School. Mambi kwa saa 2 mpaka saa 10. Okay. Yes. All right. Yes. So it's free. It's free. Again dago kwa ne transport yule yakaniro iko. Okay. Maruire ne mariogo utapewa free. Mondo okorra Mambi ali Nyamira taligwa kana consultation. Yeah. Kuna wane kero za control clinic go iko tu achiri bwisatu. Lakini Mambi is for free. Yes. Right. Right. Asante sana Daktari Chinsa Chire. I wanted to see online also ndinaro benefit na free consultation rera. Okay. Ndara also ndinaro tumeka opportunity yuko zina makuani batama. Asani Bernard Makori, karibu sana Dr. Tomo. Okay. Right. Tinarali boli on
on the messages. Maybe kinanyora limona I'll forward to you. Okay. Thank you so much, Daktari, for making time. Asante. Yes. Ukwana manainto mangana iga ENT. Mangana very critical, especially as abana. So much value your time bemono sana na abantu tikaba chali Nyamira mambi ba nyoro bokonyi. Asante. All right. Asante. Thank you so much. Dr. Geoffrey Otomo, particularly ENT surgeon. Maybe you can give your number. Yes. My number is 0722-274-383. 0722-274-383. All right. Yes. Okay. Right, asante sana kabisa mwancho batili basi bano Dr. Geoffrey Otomu, you're an ENT surgeon, na boigo president inka Medics Association tuasangire nkwanega ya maseyemo, ekero abantu bano banyamira mwaliga gwali Nyamira primary tukolia ankyo for free medical camp, ikamunyale ko bamogo konyeka asema roiralia kunyara ko bakago chanda abantu baito chinga kiche nyinge tutabuati chibesa ki abanyagitali abanchire go chaigana koruo bokonyi. Giving back to the society is important to take advantage of such opportunities. Linda bantu wetu banyale ko bago konyeka. Chebro bright inko chanda sore mwanjo buteli ya segeka getali egetambe. Radio Vuna nigo kwarigania semesa ya bwerania no bonia onya ko bateri bori gosokwe murunga nigoro yobakora riboito akesi miaga sena mbeko batia enoti sano na ibere enoti isato eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere gose enoti isano na ibere enoti isano eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere na inde naboko rikari ukotori nyoreri morioka ase info@radiovuna.co.ke gose management@radiovuna.co.ke naboigo naboko tutarera se chobis